kwanza ya eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo korose chirangi mense ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentra nibwa amavuta yani oil ya wigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati wigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yanyora gwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangane eduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. na mange agokorekana ase chinsemo anne muno aiga ase eriro baria gusi ase chinga kechiga umoncho murigereria litukeriga ri juma manyakana tuna inspirational Friday koroiga Getembe TV ni gonda chogochaka na okoena na amagombo so gutuma magombane gochase bonsi bali basiriri abancho bamwabo nikiagera nigo ekirobono baswase emitanda obono nigo kiromonto konyaranga kirenga nebwate obokongo chinga kechiga konyara abandi basiri abaibuli basiriri abaswati bamwabo bamraba mwabo naboigo abairi bakira engenjo ase chinga kechiga mwanjo murigereria rero nekirongo chaka nigo ngutuma amagombo aiga kosekoro iga somurobero bwetwani ya Getembe ngutuma amagombane gochase chinga chonsi chire ase biriro ase amatuka ega nyasaye na rororo nende mwamanyanga ase ekero omurochinga abantu abange bachakire gukura esabari yabo ngakero mondo na ase orogendo ale na balia mebere erochinga okosibali emebere egendrete gosunyunda ase ebiro ebiga bali ase chinyagitari bali ase chinga okubona kwa bwango wakirebya omwancho murigereria ayori orenga orebya chinga kichiga chabona mambi koimokire wachakire kurigereria enjirora wateke bago kyao kwariganiria bana kogenda school karibu sana ase umurubiro bwetwani ya Getembe nande ase njira ya bene nigo ngokumanyanga ekero mutinyi wega ogochwa kanse nyara kurigereria narariari bono ogwaikiraniri anene muno ase omutinyo iga ogatano na inde kero to kurigereria omutinyo bere kokoba omutingu kegima anene muno ase amangana aki uchumi anene muno chinga kichiga ekero bono enganeri ye finance bill egendrete watu kwa naboigo ekero siasa entindi egendrete konekiwa ase chinsemo onyoranga onororye omutinyo obere kogutwara amangana liberera ritindi igoro ya siasa kumukwaterania omusike Dr. Fred Matiang'i omo raiwense musike William Ruto abaraibono bachakire gotara gochigase orugongo rwagusi chi campaign chabere chikonekewa ase chinsemo kurira Western Kenya chinsemo cha Mount Kenya na mange agendrete korinde mwancho murigereria ayo na yande amange gendera kuyebwatera ime ya Getembe TV chinga ki chonsi asi muroberiga wetwani ya Getembe
ase chinsemo cha Facebook na boigo YouTube nigo kugotera emo ase emo obuna agose gwetera Getembe TV ngorokwa Matilda Kemundo obaigwa nakoro ase studio kabere nere Barnabas Ondari bakubaterana na Jasper ikaransoike elinde nyara ukomanya ayo berika wateka asensemo yekionga chinsa 12 chabono mambia Kirongo chaka kuro ase county ya Kisii kuro ase bunge ya Nyaribari Chache nigo bono titukore igoro omukonyi bumurai bwensi umusikie Professor Kithure Kindiki anyarete kura omoyega gugosira abiombe ao ase egiti kya Nyantrago Stadium egotoka emeye wode ya Ibeno constituency eyo ya Nyaribari Chache abarai abange kuro ase serikali nene nabo igo kuro ase orongoro obusi mbanyarete wikira naroro nabo igo bakanyara gusanga egati yali babwate nigo orenge omoroberio okatato ose nekero tukurigeria igase county ya Kisii nigo orenge omoroberio omoyega okatato kegima inse yoborae ebwae mukonyi bomurai wense omaske Kithure Kindiki omasketo Daniel Ontiri na nyalete gotobwera orobotioro asinjira ere engikirano kegima Ugukwana segeti kia Nyantrago imiye wodi beno ase bunge ya Nyaribari Chache county ya Kisii Muske Kindiki nigakwanire sababu enene yegosire bikundi nabonchuriria bakabake unenchiremo yoko ene kibuna begendereire boigo gosirio botaka. Tumesema ya kwamba kwa mama mboga wetu na wachuuzi hawkers mama mboga tuwache kuachilia kufanya biashara zao kama ni bodaboda wanafanyia huko kwa jua hawana shed hawana chochote aso musangirekana uyu aliganirwa n'umubunge wensemeyo Muske Zairi Janda uyikirinwa boigo n'abarai ao egati abo Muske Faruk Kibet Muske Kimani Shungwa Muske Jerusha Mumanyi kurwase county ya Nyamira Donya Dore Saburi kurwase county ya Kisii Muske Jafeth Nyakundi kurwa Kitutu Chache North Silvano Sosor kurwe bunge ya South Mogirango egati ya barai banda bange Kindiki nigobega mentabuna ikirenga kyabo bune serikali ya Kenya Kwanza nigwekereria aba Kenya magendero na tali siasa. That is our focus and we are very very focused. Kuna watu wanataka kutuingiza kwa siasa, tumewaambia we are not available. We are not available. We are men at work. Na iko kazi bado hatujakamilisha. We want to focus on that work. Mambo ya siasa ikifika tutakuja kunyoroshana siku ya campaign. Asense mwende nigabara yabaiga bagikirigati yabarai abagendrete na siasa cyuko bagana bakenya baigo bagokera chira cyumuske William Ruto chinga kyaringe koriyekerugo kyoborai wense echo bateba chinyinge cyabo kigendrete goyikiranigwa. Sisi tunawaambia hao washindwe wasishindwe. Wale watu badala ya kuja kusaidia watu hapa Kenya wanachukua ile bad manners yao kwenda huko. Na wameanzisha chama ambaye inaitwa Don't Care Party. Sijui inaitwa CP ama SIP ama nini. I don't even understand these characters. Hawa ni viongozi ambao wameangalia mambo na maslahi ya wananchi waliowachagua na wakasema hawatakubali kuingizwa kwa siasa za ukabila. Hawatakubali kuingizwa kwa siasa za uchochezi, siasa za chuki. Zile siasa mnaona zinaendelea mahali pengine za uchochezi, za chuki, za migawanyiko na ukabila, siasa za hasira na makasiriko mingi. Hizo siasa ndio unaona zinawapotosha viongozi wengine. Yeye ameajiri walimu zaidi ya 76,000 ikiwemo hapa Nyaribari Chache. Yeye madarasa amejenga chini ya mwaka moja madarasa zaidi ya 22,000 22,000 classes chini ya 1 year. Wana watu wami ndio mimi nawaomba kuja tushirikiane tufanye kazi pamoja tuweze kusongesha Kenya yetu mbele. This is the drama we've been telling Kenyans. Hata hizi abductions zote mlikuwa mnasikia in the previous recent months. Most of them zimepangwa na huyu jamaa wa Munyoro anaitwa Gachagua. I am telling you. Interest ya huyu mtu ni kuhakikisha kwamba Kenya haina amani, Kenya ianze vita mapema,
Kenya ianze kukosana. Kwetu tunasema tunataka maendeleo, hatutaki siasa wakati huu. Nyinyi mnasema mnataka maendeleo ama siasa? Na sisi ambao tulikuwa nje ya serikali tumesema lazima tukae ndani ya hii serikali ndio maendeleo ya kuja hapa kwetu Kisii. Sasa sisi ndio mlichagua, tukikaa nje ya serikali tutapata vitu kweli? Chisegi chigenka no kuikiligwa kwa bikole byokosarwa kwa mwana mwisike negati yarebo igakwanirwa ebikole batebuna byetirwe nechingake nabire mamincha nerichikore ga Kenya. Wakati ule nilikuwa South Mogirango, nikauliza wamama huko kama bado wanapigwa, wakasema waliwacha. Nyinyi wa hapa Nyaribari wazee wanawapiga. Lakini mimi nimeona kwa TV jana kuna mama ambaye alikuwa amepigwa, amekatwa na panga kwa kichwa. Nyinyi mliona? Asomoroberiga ebikundi wetania chimisato na 50 kurwase bonge ya Nyaribari chache nigo byakonyeka asirombe yabaraya baga kurwase kiama kya UDA barachekogendelia etaro yabe ikendiga wikase bonge yabo machoge chache ase kaunti ya Kisii. Nekirenge kikyo nkurubaterega tasene kya Gatembe kurega se kaunti ya Kisii leterane ngoro kwa Daniel Untiri. Mwancho murigereria gutigara ase wodi yo ya Iveno ime ya Nyaribari chache nigo amagombo amanene anyarete kubwata ase amate eyemo eyo yare eyo mwalimu Madam Sheila Mukaya oyo ere no mwana oyo manyakanise buna Lense Amelia banyarete kuraswa ase chinse mochire ache county ya Lamu no yokabere omwancho yo guseno yokagire koba omwancho oyo nere onyarete okora gusekwerusia obugima akero anyarete kubaita abaiga ababere amate ya Sheila nigo bono yanyarete goichorwa no bororo obotindi na aboigo obokendu obonene nekero umurandia abweli tuko anyarete kose manyakanete buna Pastor Gilbert Machuka anyarete kuburwa okuboria gochase amate yo na aboigo kuboria chinka chinde banyarakonekia banyare kuikirania obwanchani na boigo korokirania hasi chinjira chire chinunge ekero amagoso akorekanire. Wanaume niseme kwamba bila Yesu alipomuumba mwanadamu alimuumba mume na mke ili wasaidiane katika maisha. Mpende mke wako, penda mke wako. Urojo ranja mukao no muido. Owo yuto mundu makiro no uita mukao. Ando maido ujese. Ayakanya uyito mugungu. Musuko mukungu akorengere. Mumanya jakini ngalo tukira moya asili jiyo yewanya sana. Umuntu kurubo kimo korekere mes. Ayetuyo kwamene kurubato kubongishana mes kwamene akongote kukima okokongo aye arengere imatike korengere urojena ba moyo. Uwezi katomenya. Sikuna kurwana nkama. Kokwe esukari ya atiri. Modern lakini ayagirisi abakumari na kumuja mumanye lakini era kuna hata mazikani atana motanya kuna motanya wakanyoni nisi ajaje wataka no gwe kwa nyama ki mama jaga kukunisa soka kuti mata na ngoro mukungu ngani kenda ijani kama mato lakini mushima ya asam moro mama wata ya mato wata ile okunali toka lito gugulia ngoko haya nanta atoma ndio mwana wata tatu ujire erumeke tora niki kwani ekiangara kwa ngono kristo tunakamenyera yisakare niki atire Mwancho murigereria ngusana na entindi eyo yabirike kwenekiwa ase egati yaba MCA imeye county ya Nyamira ono napo erachie korwa kusonsorwa nekira bono aba MCA kurwa ase chirombe chonse osekurwa ase nsemo eri yebikaro bya bunge mashinani nabo igo bali bakorera ebikaro byabo ase bunge eye county bono litukore igoro banyarete gotenenia ebikaro byabo na kubora na aba nkorigia bari chitariki echo barachie gokora ogoikaransa nabo igo gokora chinkwana chokwanekia omurembe egati yabo elio bachaka utwara egikaro kerekemo kwenekia gwikirania amagendero ase county ya Nyamira. Tonto atware gikaranso yeito muratogenderete kawaida ase bunga yetu ya mashinani
naende ngotebia the public abantu bonsi toiwananire naende twara bungire bunge twarijonire bunge mpaka tarehe 17 na litokoirana sababu tukufungira bunge nesingi tukana nitukoretwo murembe no kuigwanana na gukwanirana naba muraba minto bari nsemo yende ya moino kanetinga torigie abantu batano kuri nsemo ya moino na batano kuri mashinani erinde bakwanirane yokoretwo murembe Nyamira na gukora abantu baitegasi eria kabere ntobwate budget tutete goitia tugatia abashimwa bonsi pi banyerigerie budget ya rwetu mu governor yabete committed by the speaker erinde eretwe erigereriwe etiwe ichagokora abana inchigasi yege ntotogosaba na ndo murembe togosaba no rianga nyasa konye timu yo chikosoka isuko toyo tobatebya marieta asaba ntwari bonsi pi komiba go chikosoka go chisuko erinde baisaranse batoretere richibu eriyo koreto murembe Nyamira igo abantu batano bali bare bunge riyende na batano kurase bunge mashinani mbache bachowe na nituyo tangasira mwananchi mbarabi erinde tonyara koreto murembe Nyamira iyo tuganetino no murembe bono nditukoriara nande twetiri twaro standing orders number 288 echikwalao county assembly ya Nyamira ekorech meeting physical gose virtual toma no senate no bunge ngokarwale chimiti chire physical na ntyo kara chire chinde chire virtual na inture to invoke that standing order egocha gotwalao chimiti cheto gocha mutu to chikore virtual ne chimiti chire okare kero muntu rasorabe ogoswa so mtandao toma go transact biashara korworo nani ngabelezire ntoka sene kunya go push omorembe bali nane batigeri mwino gari na barongunya go bakwana bale bachamo na litora kwane to skie bintu buya kuchimutu bono yaikira somorembe bono gochigocha Nyamira na ona gosaba aba MC aba batigarite bakeigo na aba baguturama na punge mashinani punge mashetani mbatebyo bumaene na intubo niganto takeiri koimoki inkoro igoro tiakero montaira ni chinkoronse tiakero montabwa toketuria bwatete koboko erindo Munyamira nyare gokora rwegasi so tware gusabanga una tokwenda isuko ntuigwananga etogochora bari bara assembly aba MC batano na bari mashinani batano twense turi kwa 10 batumu bagende asibara agenda baikaranze bari ke report baira ni gocha tumanyanga nkiba baigwanana egere tubatangasira umwananchi igitambo ikero kere kingencho kima anna mono engana omo menye we county ya Nyamira aragani kwigwa asichinga kichiga no kwene kemana ose no kwigwa abuna aba MCA korwase county yo banyare gukora okwigwana na bwigo kubwatirana nende gotigara se county yo oyo Nyamira nigo bono enka ya oyo kabere omo governor we county yo omoske John Nyagarama bono yabeire ke gutwara okungusana na igoro yengana ayendemero bono omurugi okabere ase enka yo monyekanete buna Emily Nyaribo nigo bono anyare ko era buna ebimonyo mbiraroro baligeti gose nekero enka eyo egati iya abamate baligeti komoselia koro ase endemero oyaye nonya nabo nigo bali abatakano koro ase chinsemo echo banyare to gwikirana ase enka yae na kugikiria egitambo kirokyo nekero bakupuria na nere nare no bosibore bokogendera kobera ase enka eyo umusaketo polkapokara norvotioro engana yendemero na nenekero monta atumbagire kuraso beko bwense niyakoreta liberali nyinge yareta egeitano chisegie na bwego neryo mana asukorwanira birenya gusira tigire niga imechinseme chiga cha tente ewadi ya township bunga ya West Mugrango asengayo musubati omuke mu governor mutangani we county ya Nyamira muske John Nyagarama uyo manyakante bina na Nyagarama asema mbyalero ababura kabege kurase chinseme chiga banyarako bakurubekana asikiranga asichinkuba chirenga na Nyagarama nigo agoseligwa kurwase endemero yaye nawo mino mongino Nyagarama banywa manete na Nyagarama bamenyire nere myaka atara kuomo bangire bwoye ngarari nawo minamanyire bwoye ngarari no tamenyete nera abune jirani yaiteke nyoro ngakibono nanda goja goseri gukorumwaye asari mwaye ngani nyomba gitagorwe ababura kabaiga asobo monigo bagendere ko babago esona nigatena kugikiria egetambukire keiga asebaganire abangina bali batira mana basacha babo osikwa igoto kumetinga ekero musacha akure omobora katigaire abasubati bakoruchinsa baba chiche gocha goseria nyina makeu orara maragerio orara
Regererio nyakomoketa ligokunwa. Nonyina boni ko babuja baraikurase serikali ya county ya Nyamira kwana kibunango ya sonani bali gatibune njire yemo yogo sunsurana anene libereri gandate kwanikirwa asinke yiga. Iraki mogwanya garama makanyo mongina naumi enyomba yaya nigo ulibe binte bariomba ko. Mukito gatema gukwana mune eyamate yiga yo mugakanyagarama gatwikera Emily Nyagarama uyorebo igomana siasa asatu guterare chinkumabuna ngose ali wari kurwa ase obure mu bwiga buhaye nagateba bunga magena letu asaje iganigo ali nekirenga gyo kraise nyumba iyo erabebuna ekenyerio watakana muno gusira gwaise asa abantu barache gusasima mwiga barobere tikokora omweri bu mwako yiga. That as we have no interest, we don't want to embarrass your Mugaka. Tata no monto miolengi alikuwa a very kind person. He was a nice person. As we cannot want to embarrass him in either life or in death. In two, we have been mourning our father. No one has the strength. In Torah strength yoko boka wanza kubona nkyo mugaka abwate gosenkiata abwate we have not started anything. We are still mourning our father. The first year of being normal was this year. And what we want to do, you want to pray. You want to bring like a pastor to come and pray. We want to have this function on 18th all through to 24th this year. That's why we are building. We cannot do that. Bayinko reporteri gitaseni kya wanjete kya gatembe kurwaiga imeye chinseme chigache county Nyamira inchigo nkuru kwa Polycarp okara chinga chindemero endemero ase chinga o yaletire okongusanana anomono ase orogongo rogusi kurene no kuboria kira omuntu gusekira yamate enyare konyora obwene bwaye na goso asinsemo yekirero kyobokonyi yamate yemo mwancho murigerere koro ase kinyoro kya irianyi eyo gotoka ime ye bunge ya bogeka ime ya Kitutu Church South county ya Kisii nigobono yabolirie ogosiro elio kumokonya omwana omunyaruka obo manikanete buna Ruth oyo onyorete egrade ge B plane gosoa ase university na korengana nenka eyo niko banyare kwerera buna tatumabo nyaruke eyo niko bono abeire kagutwara gose komenya no bolema ase miaka kianda ikibono kirire nga nonye engina gutwara chinga kichingongu elio konyara koria school fees na boyo korageria nonye enka eyo musekito anko dipo nasanya na robotioro sinchira ekubwatia Asenka yo mugaka Henry Agai no mongina Janet Kwamboka nigotokomerana no mwana wo mutangi aserieta Ruth uyukorete amatemu yekerasi yekomina kabere omwaka era nagokora buya kurinde bono ni gaburiro no gosemeria kuguchigo so university asomo tinyo kyanda kubwatekana no butaka bora senkeyo. Jina ni Ruth Agai. Mimi nilifanya form 4 kutoka Kerel Girls nikafanikiwa kupata B plane, lakini sasa naona maisha huko nje like hapa wazazi wangu hawajiwezi, so like hata sioni kama ninaweza fanikiwa kwenda campus. Nonye nabo ogosoma kwaye ase skuru nigo kwarenge ne bitange binge ebyo bitamwetelibaga liyo gokora bya mono. Since primary venye babangu alikuja akakuwa mgonjwa, like we passed through a lot of challenges, kama sometimes ningetuma home pesa kama mama na kaka home, akipata kidogo ile yenye atanisupport nayo narudi shule nasoma. So like maisha imekuwa tu ni kustruggle, lakini Mungu ameniwezesha nimepita. Gusangana tatu mwabo ni gaumeranete no bolema bwa magoro asege kagwetani emyaka 5 na 2 bono engana yabutoleto bwa mate bwaye kurwa asokurigeria mate yaye engere ya kiralituko bono nekero chenka kichankire abana bakanti amaitachi ara mange sinde sinjonta iko nyara kokora na koreta ono omwana narega chikaga kora iskuru form 4 abanyota kabakaweta kanyore pe akitimbo atinjira nde onsi yokuma support
Ogoroiro bwana bwanjagete 2016 iko na amenyire saiti miaka 7 ogoroiro ombegeta ande bunandega wale tindu wale tinda wena kutumia anda mario Nonyana bo nigo omunyaroko yo igarut atigarete isiko bunentira yemo yo kugenderera komorera tatu mwabo. As a first born kwa familia naona kuna challenges mingi, dada jiwezi mwenye anaweza toka tusaidie, mom ndo breadwinner kwa familia, yeye ndo anatoka anaenda anapata contract mtu akimuita. Sasa akipata hizo pesa kidogo ndio anatusaidia kwa familia kama kununua chakula na kusaidia kusupport masisters wangu wenye kwa shule. Kurende endoto yaye goikirana no gosomera obwalimu. Gate yangu ilikuwa B+ and above, lakini sasa vile nilifanya exam na Mungu alinisaidia nikapata B plain. Nili apply education na journalism, lakini my dream is to be a teacher. Okubulia guchese serikali na barai nabo igabasamaria bari no moyo bugwancha. Noko mwa Ruth ogosemeria nainde asokomosira amasomaye. Maombi yangu ilikuwa kwa to the leaders na government na my well wishers wenye wanaweza ni support wanisaidia hata kitu kidogo niweze kuendelea na shule yangu ya campus. Nene kama tafanikiwa kumaliza, nikimaliza ili nikuwe kama mimi nikuwe msaidizi kwa familia yangu, nisaidie mom vya na struggle. Kila kidogo nitapata nisaidia kama sisters wangu. Niko nara kusaba abachumbe bonsi kurumo abana umuchumbe uyore unabona kibagendi na umwe musiyo uyore una Richmond onya babwate njire ndonsi yogosira sabana bali bagoteba bachandegete Uripoteri getaseni kia obwanchete kuroiga sekenyoro kia irianyisi kegotoke wadi ya Bogeka imenye bunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii leteria na igonkoro kwa Dipon Asanya Kurwa asensemo yebigambiro mancho murigereria nikubono ekigambiro ekenene aiga sinsi ya Kenya kyanyarire gutanga ogocha gutianigwa kwa aba commissioner bali abanyarete gochorwa bagochoswa ase kiombe kyobochori enechimbebe kia IEBC mancho murigereria engane yo gekorigerwa ritukorigoro nga nonye abajumbe banyarete wanchira okunengiwa kwa aba commissioner abo naboigo omo nyakirugo nikubono ekigambiro kyanyarire gutanga ogotianigwa kwabo na ekiagera no nigo abantu abange gose egati abakenya banyari kwe murungani igoro ya marieta ayo enjira gose enjira ya nyarete gutumeka gochora amarieta ayo ya aba commissioner. The same court. Although the present petition can be heard by a single judge of this court, and also being fully aware that a bench would sometimes require resources, both personnel and financial, as well as more time to resolve a petition than if it were heard by a single judge, the present petition is the kind of petition that this court should exercise its discretion in favor of an expanded bench due to public importance and significance in our constitutional democracy. The issues sought to be decided are not mere questions of law, they are substantial questions of law, and their resolution will have a material bearing on the first respondent's decision to arrest and prosecute the petitioner and the independence of the judiciary. End of quote. Correspondingly, the court in National Alliance NASA versus Independent Electoral and Boundaries Commission held as follows. The only constitutional provision that expressly permits the constitution of a bench of more than one high court judge is Article 165, which requires that for the matter to be referred to the Chief Justice under the same provision, the High Court must certify that the matter raises a substantial question of law. In my view, the determination of such issues is a judicial one. The court is obliged either on its own motion or on application of the parties to the cause to identify the issues which, in its view, raise substantial questions of law. End of quote. To this end, the upshot is that the petitioners have satisfied the threshold for a grant of conservatory orders. I also find that it is satisfied the requested condition under Article 165(4) of the Constitution. I thus make the following orders. That pending the hearing and termination of this petition, a conservatory order is hereby issued forbidding and or preventing the gazettement, taking of oath, or assuming of office by the interested parties, namely Erastus Edung Ethekon, Anne Jerin Deritu, Moses Altara Mukwana, Mary Karen Sorobit,
Hassan Nur Hassan, Francis Odhiambo Odwol, Fahima Harvat Abdara, or any other person or persons as the chairman or commissioners of the Independent Electoral and Boundaries Commission. For avoidance of doubt, the vetting and approval process in the National Assembly may proceed, but subject to this order. B. This file is hereby forwarded to the Chief Justice for empanelment of an even number of judges to hear and determine the petition pursuant to the provisions of Article 165(4) of the Constitution. Costs shall be... Mwanzo murigere na kirango cha gukora ekionga. Nase ense mwili ya mangana are una ane wikone ose ebitage koro ase ewodi ya Kachuba egotokeme iye bunge ya Kitutu Masaba e county ya Nyamira. Umugako yomo aserieta amakori nyangawu ningo bono anyale wanchirwa ane kigambiro anyale kwenekia okomutindo kora uyu kabeire umurugi uyu nyalete gotine kwa asenka yaye ase mwaka bwechirubere 20 na yemo korende nigo bono abanyakenyoro bechinsemecho banyale kwimukirira igoro na kotebo na ekyo tekeri egetambukiro ekiya korende nande nonya nabo umugako uyu boigoni gakanire una taganetie kobera na bana banyagusira Murikito wamangana maya Fatigadi Gisemba na roboti oro asenjira engikirano. Umuichano omonene ni obwatire ase kinyoro kya Botabori imeye wodi ya Gachuba ebunge ya Kitutu Masaba maiga yomusacha okorokwa makori nyang'au kukana amati yaye buna tayimaiti. Umusacha oyoiga nigo atameire ekigambiro naboigo onyorire ogochika wogotindokora umubere bw'omurugyoye maiga y'emyaka ene. Oyo umubiri uyoretira ndiye kama nyene ndio na alikomanyoko. Na watoto wanasema ni wako. Hiyo mambo hiyo mimi sinajua. Hii kesi imeongea miaka 3 na nusu. Ilianza 2022 karibu mwezi wa 12 lakini ikaanza iliongea miaka 3. Koti ilisema hii miaka 3 yote inaongoja watu wakuche huko kusema watoto ni yangu. Lakini hawakukuja. Hawakukuja. Hii watu tulienda na yeye kotini ni watu 3. Hiyo watu 3 hawakuleta hii watoto waseme ni wangu. Chachi alisema toa hii, akawaambia toa kaenda mtoe mwili. Umurugyoye nigo aenetigwe omwaka w'ekirubere na 20 neyemo nonye enyuomo yabo yabwate eng'usanano korende komenta obororo ase obonde nigo boigo abakanire abana banyagusira ekoti igeodete iga abantu bari bakwana batatu batindo kora omubere nebiri abozibori magori bayotindo kore korwa soyo korwe plentiful no manyene compound yi na ndorange ne gisiri kiaye barusyo bande gutindeka ase barochara abagi jababwene te gutindeka omugambe bwesa application ya Granko oyenekirie abana bomugaka oyoiga nabaye nawatebya national mission cyo senior assistant chief Ogirango omwanafunzi nara nasometi manuals nikiwa mwalimu kabla niingie kazi nimemfundisha huyu kwa shule yetu pale Manuas. Na ile jina alikuwa anatumia ni ya yule mzee. Mama yake nilikuwa namjua. Wakati mwingine walikuwa wakija kulipa pale shuleni school fees wanaandamana na yule mzee. Mambo ya koti lazima tufuate, lakini kuna procedure. Sio sasa amewaambia. Sasa yeye wacha arudishe ripoti, hiyo ngine Mungu atawasaidia. Maminja no kugania kwa mugaka oyo ona omobere bw'omurugyoye utindokorwe nigo ekinyoro keimokereire igoro na gukana ogotindokorwa ku mubere oyoiga. Uyu ni shemeji yangu. Mtu ajitegaiga kuna bakwana tata byaruraje na makubya ruraje ona tusibolete ngomba maene tukaira tutarwori mo stobwate manga ntonyote ngomba mbona itekonyo gisemi eskuru cyacita yakonyonga bona teta tundu ngajya koira ende ka kumwache abantu bane ngaiwa na renga kurbu muswati yabuna rwara paka buna tinde kwa na ngajya chete bana biria ntugo twaro tukana mukungu ito naende ekero biria rengo mukungu munga ngakimosa tondo orogete gagateba ngo mukungu anangire na nikubalia nitoe mwili. Haya. Kenya siku hizi tutumie nguvu.
Ati sasa tumetumia bunduki, matia gas. Watu wanazidi kuumia. Tutarudi kotini. Tuseme wananchi walifanya nini? Abana bomugaka uyo nigo baganitie omorembe ekibatebire engusanano nigo yarenge gati ya baibuli babo. Kwa majira ni Jared Makori. Mimi vile nimesimama hivi tangu utotoni wangu mpaka nimefika hivi. Mimi na huyu ndio baba yangu. Baba yake alikuwa baba yangu. Hata na wakati alipoancheka na alifunjikia pale. Tulikuwa na yeye. Amebeba chakula ya ng'ombe na mimi niko nyuma yake. Alifunjikia hapa. Mimi nikaacha shule nikamchunga usi. Ndio sababu niliacha shule kwanza. Mimi ile kitu nilikuwa naomba papa yangu. Achane mambo mingi ili imeisha na mwenye amekufa amekufa. Atupatie amani tuendelee vile tunakaa. Ingo ripota Getembe korwa sekinyore keiga kya Butabori imeye wodi ya Gachube bunge ya Kitutu Masabe County ya Nyamira. Mche Fatigad Isemba. Ahwa omancho morigereria bono ekwatokanga yatoka senka abantu banchanire lakini ekero muchando chire koba gosoyo mo onyorire amateyo yachaka kobabuna nebitina ngoro igwanga abande bagotebanga amwatiga omoika abwebirecha ose omoika onyagosira otumoka ase omorembe korende tingo chigoswana nayo ikiagera okunogo chika wiki gambero nogo kubolinga buna mwanya getinge ningi omanyete igoro yekero monta asirire nande ekero kwarigetie gose ekero yekiranete nga bakawanchira omonto yega honyare kwanegwa ase enka ayago ngi ekogera ng'emiaka bono netane gochikoera nande origetinga omoberoye umubirori ubuina buri korusigwa bo ngi kero kende burago konya gose abana chinga kitiganga tubatageti kiagera ngina tayo okubolinga ase obwamate bore mwancho murigereria ntokumanyanga ningige gochi kiaba gose instead kyo cyoswana na abantu mwanyagetinge Rogers Enyariki agotebanga korwa Amsterdam Netherlands Livingstone akala Kenya agoteba ako locked in Christopher Atandi agoteba kirebya korwa Burangi Kenyambi agoteba no rugioye Lydia Kerubo mwana Sheila Matiangi Moranga Mikae mama mwabo mungina na tatu mwabo muranga gote pamoja hadi itamati obosori bwegesusu kura na Kuru City Salams Club Samuel Onywere akuruko Samuel Onywere ekevisa misati following from outer Bunyakoni Kiang'ombe Nyamira. Good morning. Lenish Nyanchirago teba tuned in from Mwembe Ivacho. Kurumwembe Ivacho na boigo Eriko Soro Keumbu Ritaro awatebwakire via Isaac Omweno Omozae permanent awatebwa good morning from Anyabitunwa from Machoge Burabu County 045 Nikondani watching live from Nairobi Kibra Showground. Eli Mwache Alivio nikawatebwa good morning to you. Na Bonventure Movisa kote good morning from Kirwa Mosocho. Good morning. Frederico Gembo, good morning from Nakuru City to Nyakeyo Onkupo Kiatitu Kationde in Frederico Gembo. Amatuka mangi enda kiore. Iwangu kubolinga kira wasire se chinsemechiga na pokonyara goshia link gosena pokonyara goshia ensemo omorobiriga chinsemecho cha Facebook gocha se nonye nabasani bawo nabo na pokonyara kwaligania abandi abange ime yomorobiri Andrew Matunda agoteba niko ndani ime ya top 6 Salams Club Kenya. Frederick Ogembago tawanga salutio Madam Matilda na bokorosa ama eneju hiyo habari mnasoma ni ya maajabu ningi kiragere abantu mwanchane muhatwarire timanyitinga abana bagakero kende gose nabo mu ogakoyoiga mwamenya buyakiro muntu namanyitinga bakaronye no mugambi nabamanyite mwamenyire buya mwamenyanire buya yamanya wikira chinga kingoyo mu banyorire dirori ebituko byamanya gutaka muri gotiga umuika bw'omuntu onyare gutumuka asinjira ere eyo morembe korende ayo to kumanyanga inkige wika kyaba nande ntumanyitinga muika kyo wiko bwata abantu korende naye oratware ogochora kwao aye bolinga umuntu ori omanyetenere no bwatie omurugyo no bwatie omugako ali asinka kero kende ekerera tokenga taiya so boiko bwense oralire
nkayura mubeke gose nkayura beke nonye umuikori oye mubiro oye nkayura tuke kore ore nga ekira atari moyo tukumugania nainde na oyo igakorwa Subane bin Mohamed akota good morning live from county 008 Wajir County mbia mono sana oyo thank you so much Subane bin Mohamed timete usengwe wareke gusi lakini thank you so much akota from Wajir County 008 actually I didn't know Wajir County nigire number 008 dari mangana na asense moende Nyanchama Ongera na Samuel kwenye twamonyore Rogers Enyariki Christopher Atandi Eric Omachera Gichana Kevin Rahim Asal Andrew Matunda twamonyora Diana Achacha Mugeni Meshak na Eli Mwache alivyo na bande abange mbuya mona sana asoko genda kuba imeyo morobiro iga abwetwani ya gatembe korende ekirondo chinganigo chatigere chitageka inyechoka nyale koraga ensa emo oya abono mambia ndo chinga Evans Machoka Kipkorir Kirui Koech na Boigo Evans Nyakundi Vero Vashita Priscilla Nyasaina Dixon Mumanyi na barabo no bagote pare ime yo morobero kekima mancho murigera na ndochenga nande asense meri ya YouTube ekera kwanyarire goswa aroro na bokonyara ko kendari se live chat onyara gusanga ekerengereri ekiao nerebyo metabange mbara naranga haria YouTube na bokonyara goshia information eri obwate omancho murigera Moses Ongaki nigagotebanga Nyasaye tokonye uwa engane yo I think nande kinkoira na gosekera ndacho gukora kigazeti umancho murigereria ntobe tukurigereria engane yo ritukerigaria juma ritukoritatagetia mangana mange ninki obotorero butarikone keriwa ekero umuntu asiri ubwema bwaye ninki kiragereti mosabira umuika unyagusira onyare gutumuka somorenda ora asikigambero omuntu yegokere tora asikigambero kwa mwaneti na no mubigete buo weno muntu mwamenyere nera asemya kemenge watwarira abana timanyetinga gose mbatoke bare gose nabo mugakoyo gose umo rugyo yo yakiro kenenga abana baiga nigo arenge nabo otatiga ekirale moyo abana baiga kweguri bakano nyumugambi ereini gakwana na ushudenga nonye abana baiga kiro chivese cyare ko rusukuru kwaragonyoranga umugakori no atenene kema batabana baye ngino chire wachaka gutama abana mwanyagetinge ningi kiabeire ritukerigare juma hekero abande abange mugendete kwenia abamino mwancho murigereria mutware obo toire rukorenda sebono kogenda umutimo komoke ninchikwirana na nsemo yechigazeti Eduka y'obumo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide iri kuba tukachirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyokorose chirangi meyense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri kuririke iriya gatigati gwekariguri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduka yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuyigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwe trase chinamba chabo 01111615
00. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Endelea kufurahia na Star Times. Discover your love language on our amazing channels all month long to enjoy intriguing telenovelas from all over the world daily. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Watch Filipino melodrama The Fake Life. We really need to focus on this mission. Get charmed with our Indian drama Soulmates and Turkish drama Lost in Love. You can also catch fresh episodes of Stepmom on Rainbow TV Plus every day at 8 p.m. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Buy the DTT decoder for only 1,199 shillings and top up 500 shillings to enjoy unlimited entertainment on the classic bouquet. You can also link your decoder to the Star Times on app to enjoy unlimited entertainment on the go anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Gusi bono na bukwegokia asogo sonja ETV ya uwanje Tiaga Temba Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimirulu ao ya Gatembe Television Network ayene amatiao kuli miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia. Egulire edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas amonogo chingira ku mwaka muya iliwego kinemirulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Gatembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Gatembe Television Network ekeonga kia Mwamogusi. Christa Marian Mission Hospital ni yukoreringa ba mentire obokoriri bwaye nakoba ubuyakigima bonomba bwate CT scan eyo yekerero wose the latest na boigo mbabwate ensema ya ICU na high dependence unit HDU asabarire banyarekire bakurigirirwa na konyora obokonye enero ni machine chekerero chibirengo bya Michael asabanyagitari bagukurigirirwa ya asensemeiga babwate ibirengo bigoromono babwate ensemeri ya dialysis eyo yekerero wose the latest ensemo ya laboratory blood bank ultrasound tiweba Christa Marian nebwate ambulance asaba konyibwe emergency usibwengo nje asamarieta yongoro sister Helen Mbaka kurase kiombe kia Franciscan Sisters of St. Joseph yondo motenendio monene ese nyaktari yetu ya Christa Marian Mission Hospital. Ase nyaktari yetu ya Christa Marian niyo tuigurete mirangwa asa abantu bonsi anene mono omogusiyo itu. Karibu ese nyaktari yetu anyoro kubwenewa nobokoreri kwebirengo awao. Karibu kero kendigions Christa Marian twakwariganiri elio nyare konyoro bokonyi obu. Inyora nigotokorwa amariogo nyasauru kubweni. Mwariganirwe asokonyoro ubweni obu. Patarire ase umuchibo songo asamatabekani amashauri ase para ekotira korwa kisi kogenda chitangio sikimabondo asamange bakirisi ase namba 0720266999 gose 0791394904. Christa Marian Mission Hospital, we treat and God heals. Amasomo nanine obumanye nabuborairire omwana okogendera asamatuko ali busyo ne aye omwiburi kwabire gukuri Yesukuru asoraire omwana ayanyorera obumanye nanene w'ekikosi ky'amaboko muretekero ka Technical Training Institute elio aibunduse chikosi ao igaiga ntubwate chikosi bnabono elia ya Building and Civil Engineering asetokobundisa Building Technician Level 5 na Level 6, Civil Engineering Level 6, Building Arts and Masonry Level 4, Plumbing
roofing level 4 na level 5, carpentry and joinery level 4, land survey level 5 na boigona level 6 egati chinde chinyinge kubundisa tore boigo ekosia electrical and electronics engineering ase tokubundisa electricity installation, electrical engineering power option 5 and 6 na boigona electrical workshop ase ekosia agriculture and environment studies, agripreneurship level 5 na level 6, horticulture level 5 na boigo na level 6 ase ekosia applied science department ntubwate science laboratory technician level 5 na level 6 na boigo analytical chemistry technology level 6 ase ekosia computing and informatics department ntubwate ekosia ICT technician level 5 na level 6, records and archives management level 5 na boigo na level 6 ejitumela asensema ya community and online working imiyeskuru yigaya keti nigotubwate a modern library eyubwate bintu byonsi ebiragani byogotumika ali nayo kubundisa tole ekosi ya version design ase level ya 4 na boigo neli ya 5 ase omurakiwa akwebundisa na kwenyorera ubumanye ubura mubika silibagaligia ase industry ya fashion ase tubwate chimashini chekerero inkoigelia bale boigo business studies na entrepreneurship ase chinsamo cha cosmetology nigotokwigelia beauty therapy level 4 na level 5, hairdressing level 4 na boigo na level 5 nyoranga ase beauty therapy nigo okwenyorera ubumanyi bwekerero unabono hairdressing, pedicure, manicure egati ubumanyi bonde obunge boigo ntubwate kosi ya mechanical and automotive engineering ase tokubundisa automotive arts level 4, automotive engineering level 5 na level 6 asabe gotokubundisa welding and fabrication level 4 ajirira moretu mwanu ainyorere obumanyi bwiga nabono nigo intake y'umutinyu gatano egenderete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka asamange nabugutalira website yaito wetera www.kerokatechnical.ac.ke ose nabugwaka esimu gwetera sechi namba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayirana kwenyorera obumanye eriwebekeri bagalija asense yiga yokwerwanirira Superstores nero eduka asorgo nguriga rwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati rolling mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntubwate showroom asura achabwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntubwate team tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende kensi uraganie bagotebererie company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asime babwate dumrang ayuare aye chigage emerungetato asama mabati alia ye chigage emerungebere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chaco gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe gwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari rero ase ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yo akomenya segeka ayo guchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores igiye gutoka se enyumba ya Ouru Complex imiyumucho yigo busongo iyo irangene
ne duka ya Safaricom. Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank. Asamange bakere simgwetera sechi namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Riraja Technical and Vocational College mbere no mugo munene gukwariganya asumwega bukobekera kigutwa inaugural graduation entangane kurwa ecology yegechaka kwa boro kigwa bari bakorera kikosi cyabo nikitari kisato mutinyugatana narimo umwako yega 2025 kuchakira kinsi sato ochamambya bagani ababo babumba borokore no mugani omanana nigarabe omuwaziri bw'ekise Omoske Julius Migos Ugamba na boigo umujumbe ukitutu chache North Moski Jafes Nyakundi nikayara kurekana sigeti ge college yo jerira gya technical and vocational college inchumwensi tochingiri obobwe wabo. Asamatera yuko mubaka omunguru omwaka oyo n'omwaka gw'oguseseniwa eke nekyonka kyamomogosi yora ayanayanda mange asoblomo yubwe kumbolele amaseseniwo getembe FM ekyonka kyamwa Saibiki alikia makiaya Vono Link Up Show ni kuja kulijwe mbao kigima kira litukuli Jumatatu weke Ijumaa kuchakira chinse sana lebere chama baso wika chinse kumigoro umre na nera Wizard Crown Vakubwatrana na DJ Topsha on ones and twos. Ejwakongrele emiziki Vakwa showbiz trending issues Namangnande Yekielekea makiaya Link Up Show Link Up na sisi Kurwa sasama wika ikumigro Wizard Crown na DJ Topsha Imehe ya Getembe FM 102.7. Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Mei unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerukatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keruka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. ine kwabeire
ugire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwarire na gusalia enibo enyinge bono tokwa omoyo inyagitari ya Walfit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukari amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate eno borwere bwasumbuira abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes. Ngaki borwere bwe sukari bo somo bero goime hypertension no borwere kramanyinga kogenda ibure somo be. Walfit itosomete chinchereza tochokorwa ya marwaire enchede ntangani itosomete ngende nga conventional medicine, yani unyagitari obwa kawaida. Itosomete ngende nga nutritional medicine. Nutritional medicine na malioga aliakurwese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano we have amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka esokorwa ya marwaire nchende yagata tosomerete neka togutumia international herbal medicine, togutumia malioga akurwese mete twarwa ya marwaire. Igao muchito bosongo monene ntobwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza noerega iga marigiti gaiso wako ninyama kwali na iguru wacho wake goroba ya gatatu room 307A. Ntobwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Walfit Health Centers umusani ogo asamarwaire minyoka. Hapo vipi siku erikine bengiye kwa baba eya atina nyigwa yo yenga chambe TV nainde oyo nomoro biri kuri kwanga hapo vipi okoretwa 9001 ena machamuro bege chumbi ngura ngurune mo baby oja tubati mo baby ayabo tumara kiokora ashto chikomrana nabagaka abangina abasaye egere tubolia maswali gaiga maboli ga naria egere tunyara kuba togose kamo inkikeri gekogera gosomo ntonyora labor pains abakonyore muri nabantu abange asengencho igoro yo kuna kwayanira nene kwanyora ngati kwanyore 99 tari kwanja kwao. Getemba Television ekionga kiamamogusi. nkuri giore enyumba yekerero yu urakorere ubunchiriri bwao ime kengo ejiro yugo tukabumba baburabo asebunge yebo machoge burabo enyumba ye nengia asobunchiriri buna enyagitari esukuro esupermarket nubunde ubunge kulingana nukogani kwao tibweba nebwate amache ne wifi boigo nigo erechimita emya eye muchuka rwa ase factory ya Marati asamange ikira abanyene ase chinamba 0721930180 gose 0790211412 enyumbeye neao minyoka. Christamarian Mission Hospital ni yukurariria free surgical camp tariki 20 na isano nemo wika tariki 30 cyumuti nyuga 5 kwega chakara chinse biri wika chinsa kenda cha mugoroba asenya gitari ga ya Christamarian ningo bagokora surgical camp ase chinse mubuna hernias soft tissue swelling munabona lip mass goiter breast cancer screening prostate cancer screening
spleen, chronic leg ulcers, anal rectal cases, bunabono hemorrhoids, anal fissures, fistula na inano. Nigo bagwakani chishiringi chimisatu chyoka. Buna registration, baribo bwate umuroberi osha, nigo bagwancherwa samange bakiresimise namba 0720-266-999. Christamarian Mission Hospital, we treat, God heals. Samaria Danguru Paul Makori, Chentenete College ya Riragia Technical and Vocational College. Ndo watomo yega graduation ego takoba graduation yitentangani itariki sato mutim osita. Mwensi pie asimwabita wanene na wake mwariganiwe nando mogeni karoro wesco our honorable Migos Ogamba oyoro mwasiri oito Kenya wejisemi na ate na bageni bande na omweshimiwa Tafet MP agaiganero na wagakale omwezi mwariganiwe bia mono sana karibu. Ne noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media chake tembe nubatemesangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday mesangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyomo inyangi usuko kwa kuyomino imijiga ao bunabono housewarming parties engagement parties igatie vinde vige bono Getembe Television Network nero ego kwayega ashirigo lidio gotukutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyibaita babale no bamanyibiguro nigeti byetibwate signal ere enkongo iyigwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganitie omurikirwe nabukulika jumbenge wigwitira semeria WhatsApp gosigu yake simigwitira namba 0741499726 Yobomboli umwanone kiririjane Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbale njara ayo mwaro karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege Igara turachokora chigazeti ninchie koreta ensemo eyo erinde moche konyara kugendera kusanga ebirengerere bieno na aikero nkoligereria ndochenga aigani bwate gazeti ya Daily Nation ya Taifa Leo gazeti ya The Standard eturachikoligereria ase aliara manene ekegima ndairi ya People Daily na gazeti ya The Star mwancho moligereria na nekero nkoligereria ngochaka ne gazeti ya Daily Nation Ebwate ebichaye umuriki ebitabu umanyekanete buna Ngugi wa Thiong'o nekero ase page gose ebicheyo nerere nene ase page intangani ikigima nekero egotabanga whip not world nga ense tobasa kolera na eyiga nige kumurikira egitabu kyaye kyanyarite kulika asa omwaka 1964 mwaka anore aiga ekirongorigeria ase history yaye nigabere omuriki ase
miaka menge ikigima na bono kire tabungira nyarete kurika kiarenge egoteba gusikiarenge kwerera buna ose engana enene yarenge nga whip not a child korende nekira tukurigiria egazeti ya Daily Nation yeli tukolia lero nigo obabikire abo obosio nigo bagotebanga whip not world nigo Ngugi wa Thiong'o agotebyense ngabono ensete basakorera icon born in colonial Kenya 87 years ago miaka 53 na 5 nebere Ngugi wa Thiong'o had a culture of freedom, a struggle inculcated in his youth, forging him into a rebel with a cause and a scholar determined to push the boundaries of a social activism. Nga ekirono nyari ngumusai nigo achagita mangana yokorigereria na boigo kumurikira auburai na boigo amangana onsi agenderete ase ense ya Kenya na boigo chinse mochinde wetira asinjira yokorika ebitabo wetira ase amangana fasi gose literature na ndiri tukuria rero ninji kurigereria ase obwenge kigima inki igekogera abange no nyine skuru ari metongoria orore amangana yaiga literature nare aroro kigima umoro kiwango cyaro ibolinga kiro kene ninki tokonya kubiterirwa tusome ngati sete buku twasome kitabu kiari gituna muntu gite emyaka gite yetire ebitabu ebiga mbibwate obuya obwaye nande nkokonya bire abantu ase chinjira okorende ayonto chiko yarigererie kero nakorire asense meyiga yechigazeti egotaba world month as Ngugi turns into a grain of wheat literature a giant. His works written from early 1960s have been translated into more than 100 languages and studied in schools and universities. Ngabono ebitabu ebyanyarire kulika korwa ase emyaka eri metangani kigima ya emyaka eribweyemo chimikianda na merongo 5 no mo 1960s. Ngabono nigo byanyarire gonchorerirwa gocha ase omwenwa yebisaku ogwetania emenwa emyeyemo. Yani, the books have been translated into more than 100 languages. Emenwa ya nyarire ko somwa ebitabu bya nyarire somwa ase chinchira chinyinge kose ase bisako ebinge na aiga ndoche naraiga okoteba nigo arenge omusani ekigima koigi recount suffering and hope in detention with Ngugi wa Thiong'o na nyarite kubwatwa umete andegati kabere omwancho murigere no manyetinga botambe ekero yatokire nga anko twarore influence nene gusingo twarore mungso monene anne mono ekero tenine asense moyo kwiyeraga ebyara serikali na ndekonyaranga serikali yeli tuko nebwate kuchire yagania gotwara ogotawala kori gose okugungwara nkonyorore nga ekero kene ekero kwa morekeirwe ngochi abange ngochi bare bakora kubwatwa gose bachandwa enchiragete bono Ngugi wa Thiong'o ase omwaka 1987 na nyarete kubekwa byara naboigo nande bado ngakare ase echera gosekare in detention ekero abekire byara bado nande nanyarete kulika egitabu kende harassed detained Ngugi's road to exile mwancho morigereria na ebwate egazeti eyo kuri page entangane kigima ndoche baka page ya akatano na kabere nigebwate umugano ye Ngugi wa Thiong'o yo nyarete kubro ase chinse mochiria cha Limuru na ese page ya gatano narimo ndoche gotebanga he missed the noble but won many hearts ngano nyeta nyorete ke wakiri against yokolika ebitabu bire byengencho kegima gose bitabu binge nigo anyarite kubwa gose konyora ububui ase chingoro cha abantu kyagera reactions ekira abantu bagasombere bitabu byaye nkonyora abarenge gose responses echarenge kogenda sale niko charenge echyo gokumya gose choko gokya naboigo echyo komwa omoyo agendere kulika na ndoche naregaiga negati abasani bae nande bado narego gotebanga Ngugi called me a week ago to touch a base with the happenings in Kenya ngabono nonye tarengi asensi ya Kenya moncho murire no konyoranga niganyale to siri bugamba bae kare asenseri ya United States go senseri ya America bono ndoche gati abarai bali banyale gotoma cherambirambi gosibatumire amagombabo ugocha asenka yaye Ngugi ingamo numurai bwense omukonyi oye ntubwate umurai bw'kiama kya ODM ntubwate mo speaker bwe bungene no mosike Moses Wetangula ntubwate umurai bw'kiama kya Wiper
Basike Kalonzo Musyoka boigo oyo kabiro mukonyo murai wense omukoro omosike Rigathi Gachagua na toko tigana nayo aye Ngugi toko rigereria asensemo ya ebunge enene egoteba court allows MPs to vet IEBC nominees but stops swearing in ngabone kigambiro nigo kyanyarire goitaberana abajumbe banyare gukorera kose banyare gukora uko unengia kose banyare kuba unengia baria banyare gukorerwa ukoringorigwa uko unengia wa vetting yani banyare kurigirirwa se mbaise mbabonete goikaransa se biroge bio commissioner ime ya ikiombe kya IEBC kose asikirgo kiri ikiobonya kirogo korende nigo ndochenga ikigambiro nonye kia nchire abajumbe banyare gukora ukoringoria nigo kyakanire ngamba basa guchia ugotianigwa naseki nigo aba Kenya bange banyare kwemurungania nabo igo egatia barai banyare kwemurungania buna enchira ya tumegete gochora gosinchira malita ya iganyare tukubwatukwa abono abange tibaisanegeti case. Petitioners argue that 4 of the 7 nominees were ineligible for selection and nomination. Ngabono bane egatia bali batano na babere bachorire osamalita abo anyarete wetigwa bono mbara mbaikireti ekerengo kiri keganeiri ase ogoswa ase ebirugo biri ba agochoreirwe na asensemo yende umoncho murigire mugano ina boko yenyora ase page ya 15 na limo kirego tabanga judge says Kelvin Roy Omondi and Boniface Mwangi had convinced the court that they have a strong case. Ayo na yande kurasese mo yikirambiro kolende oyo tenereto se High Court judge omanyakanete buna Lawrence Mugambi nere onyarete gwetia ogochiko kumugano wiko twakoreteire asensemo yikionga onani naboko yonyora se gazeti ya Daily Nation page yo ya 5 na limo I'll beat you hands down in 2027 polls. Ruto tells opposition umuraibense niganyarire kotebya ensemori eko oamereria serikali nigo arachie kubobwa ase obware mono ekero obochori bonene bomaka bwechire bubire 25 nebere burachie korekana gani yako ya kwana kora ase county ya Kisumu mwancho murena nekero ngendete kunyorenga lituko lya Jumapili Madaraka Day hige chiko kolerwa ase county ya Homa Bay ego toke ya Luo Nyanza murai wense nere nanyar tuko so ase geti kendege aria ime ya Kisumu kose county ya Kisumu kera mono agenderete kurigereria kose gukora chitaro ase etaro ya ase chinsemo me ya nseme yo ya Luo Nyanza ayo negati aria muri kire kigima ase gazeti ya Daily Nation eyeri tuko oria rero na asense moyende ndoche nabo ndocha abarikia bange nigo opagende tukumurera Ngugi wa Thiong'o na asense moyo usanga evirengereryo gose opinion ndoche aiga oyomo narogotebanga gose lirubendira aiga ligotebanga letter of the day. President's apology to Gen Z was not sincere. Enchira umo raibense muski William Ruto anyarite kusanga kose kusaba uko abera korwa ase abasabe kegoligia Gen Z ngati yaringi enchira eri yaikutoka kwaro kelitari genta kwana tukorume yae oyo no morikio yomo ogotebanga the apology was not sincere. Wancho morigereria na asense moyende nindochenga nebwate pull out ase egokwanera usemurikirete kigima amangana ayo obocheno aiga egazeti aiga ya Daily Nation ase pull out yekota not STIs ama roire ali Anthony ose amaroire naro alewono okay tutanyare watura nekero yarorekane buna nigo obuchando numuchando noro obere gokoneke wana nemono asa basubati oyubono konyoranga abange nigo bako misdiagnosed nga abange nigo bakogenda ase chinyakitari korende ekera kwerera egati yebyorokereri biryabwate abandi bairira buna anamaroire Anthony korende egazeti yiga asinsemo yobocheno nigo egukana egoteba not sexually transmitted infections, the burden of misdiagnosis nigo yarorekanire ase ndoche county neraiga emorikire eme county ya Homa Bay nigo bono yarorekanire
ngorire mburega bukuru female genital cystosomiasis. This neglected tropical disease often gives a wrong taste, results of sexually transmitted infections. It in places like Homa Bay County, the wrong results lead to serious social implications. Ngapono buriro boiga pomanya kanete bona female genital cystosomiasis ni gobono obwabiri bokoreto mochando ase abasubati ekiagera nga ekero musubati yagacire nyagitari kirokende abanyagitari nga marange ni gobabiri bakoirira nga no buriro bokwambokera ase amangana yoko manyana kemubere lakini bono nigo ndoche bono obali babwato bumanyi banyari gukana ng'umuchando yoiga oirire nene muno ese county ya Homa Bay abasubati abange babiri bagoserwa kurwa ase chinka chabo nga kirokende nigo batari abegenwa. This is not an STI, they misdiagnosed the disease, tearing families apart. Oino mochando nga ogochio obwatirania abasubati kigima ekero abange babiri bagoserwa nga kirokende mbali abegenwa ase chinka chabo na asensemo eyo ya pull out nande nemorekrete amangana yobochenu ase page ya gatano na limo egotebanga she's smiling again, the man restoring dignity to mothers. Bono onaraiga ese bari bako banyakanete buna abanyagitari bebinyoro community health promoters nare oyo maiga ndochenga bono oberega kumurekera kigima nande nkura ase county ya Kisii bono onyare koba aso mostari obosio kigima kwane kya una banyare kumurekera abasubati bose banyare kurubora kurwase binyoro abasubati bali babwate umuchando oburoire bwa fistula buroro bwiga ndobukwanirite ewiki yaita nabwigo chikampeni chabere chigokorwa na inde omoncho muri no konyorekera sekero onyago kagirete kero kenenga omosubati ori asinka yago kose nonye omosubati onde wensi orange naye ngana bwate umuchando yiga ofistula fistula no burire borie ekera konyoranga omosubati kero kende nonye ekera aigwete kogenda kominyoka gochike barata konyara wetanga nabwigo kwanyoranga nonye nenchira ya mache nabwo nenchira yecho niko chiko obwata na gose chiko soka kora ase inchira mukorene na bwate aiga umumanyi ase umoroberio yoiga nainde akanyara gusanga nento igoro yo mochando yoiga office tila korene chinga kichigano gukonyoria ekera sekero mochando yoiga na bukonyara kobwena igonga ase ekere gazeti yemurekerete gotebanga burden and neglected child birth injury robs women of nobility until community health efforts bring hope and healing. Ukwanira mangana ya basubati chinga kicho kogonkia basubati abange niko bagochibatigara ane chingoma echo abantu abange batari gochibateke ko ba serious gosengo muchando imbali gochibaligereria mono kerekeno musubati kwanyarangane ngo bakoibolera sichinga batebanga ngo balebia umuchando yega office tila oso ase omosubati yega kwanyoranga ta konyara gukwana ikiagera ahena mangana ali atari gukwanero abange mbali gotaka gukwanira ma emechando ubune yega lakini rende ase amatuka bwango iga amatuka bono iga dero kirigento niko ke gukwano maiso marore mugasogati ibonye ko bwate umuchando nande egati yebyorokerere bire tonyarete gusanga iga nabono amangana yeli musuribe amangana bunayo okonyora ngomuntu takonyara gwetanga guse ekere wete gochwe konya nige kobwa umuchando munene mwancho murigereria fistula nabo ekobwena iko ekero tugendete kurigereria obocheno obwa basubati nyara kwenekia nga musubati onde bwensi orange naye kwamanyire ngakero kende nabwate umuchando atari kugani gosanga nabantu bande twara obwa matobya elinde munyara gosanga kiagera ayaga negati yali akobuna chinka kutikana ne gazeti ya Daily Nation nkomurekera gazeti ya Taifa Leo yeri tukoria rero ebwate vicha yae Rais William Ruto na boigo Raila Odinga negatia baraibane kura ase serikali ekero obono aringe gukora itaro ane munasi chinyumba chikoga cho chirichia affordable housing ase chinse manya kanete buna makasembo ime ye county ya Kisumu ritukoregoro na kiegoteba nizamu yetu sasa wono ye nechinga kicheto omete abateri mbale babiri bagotebanga umwaka oyo no yone wono ndocho muske William Ruto na muske Raila Odinga niko bagotebanga bono eti nechinga kicheto
nene muno umusikira Raila Odinga ng'ana into bono tiga turanyara kogesa kuro ase serikali igatwabire tokobera isiko tugukongera chinsemo chinyingi chikonyora magendera korende ase chinga kechiga na into bono gwika tonyore. Kiongozi wa ODM ambia wakazi wa Nyanza hakuna serikali nyingine itawafaa kuliko ile iliyopo mamlakani. Umusikira Raila Odinga nigagotebia abamenye bechinsemo borugongo rwa Nyanza. Serikali ndete iyo iranyare gutokonya gusiranyare gutoikange gwetania yeiga. Kinara wa ODM Raila Odinga jana alitaka ngome yake ya Nyanza iunge mkono serikali ya Rais William Ruto kwa dhati. Gotevanga akisema gazeti ni goigendete gotevanga akisema ndiyo pekee ambayo itastawisha eneo hilo kupitia miradi na maendeleo. Bwana hiyo page ya kabiri gotevanga Raila ataka wafuasi kumuunga Rais Ruto waitira sitaro yo muraibense muski William Ruto gochase kaunti ya Kisumu nigo Raila Odinga agendete kuboria abamenyi base abamenyi evechinsemo cha Nyanza banyare gosira serikali yeri tukunga serikali ndete yo rache ebe ingi ya wetani yeiga ya ye Yomoske William Ruto anamono wetera ase amanganari okubwatana kuri bakurukana broad based na ase ipeji ya kapereko tabana Gachagua adai fidia kwa kufurushwa ofisini ngabono ase nchira nyarete umuskeri gathi Gachagua nigo aganetie anyare kwegwa ogosiro nyari gwakano asingencho enchira nyarete goserwa tia korusi wa avisi tia renge endonge. Na sense mwende magana yo yekigambero egotebanga walioteuliwa IEBC hatimaye kupigwa msasa katika bunge. Bunge ne chikoba kolera okubaringoria na bwo kuba unengia. Korende nga mbago chiakoba bagotianiwa. Page ya kabiri igazeti iga ya Taifa Leo. Na ase kaunti ya Nairobi ndocha gotebanga uhaba wa chanjo za msingi watishia maelfu ya watoto nigo amwana alitobeto gukwanira chanjo gose vaccines agenderete koreta umuchando kigima anemono chiri chintangani kigima bunabone vaccine eri yogotanga che vaccine bunabone yogotanga uburire wa polio ndobate yogotanga uburire boria abwa tuberculosis vaccine ya BCG eri ntangani kigima BCG igocho yatanga uburire wa tuberculosis gose TB na boigo area polio ngachia bere chiko kya kema anemono ase county ya Nairobi eyibona igenderete koreta gose kogosereri amagima ya bana bakwibura ase chinga kichiga abana bake bagukina baganire kobetwa chisindane cyo gose koegwa polio mbetetwa gatonyeri une gitamtam ngabono chabere chanjo yo yabere kya kema. Na ase peji ya gatatu gazeti ya wata viongozi mbalimbali wamuomboleza Ngugi wa Thiong'o ino mugana otwa morikire asenchera ere eyobo ime kegima nande kerona chigukora ninchi gukorigereria umugano ye gusukubiro kwae naki abire ka okore miremo ne chiserikali chaitire asigika egeke. Na maskofu wa kanisa Katoliki walaani mauaji ya mapadre wono kubatikana ninchira aba father wase abo bare abrai me yedini ya Katoliki babere bagosire magama basi chinjere cyo bututukano bwangoiga babere banyarire goitwa asinchira ere iyo bututukano manju murigirire nekerondoche ngabono nigo abaiga bare abo kubwatana abedine kwedine yeke Katolika iga sense ya Kenya panale kugikiria engane yo okigima mugano yo page ya kane gazeti ya kane page ya kane gazeti ya Taifa Leo. Na umancho murigereria ase ensemo yende igagotabanga serikali ifanye hima kwa adhibu walioua mapadre. Serikali nyare kwa ngoya gukora obutuki na boigo imukie getambukero hase bari banyare kubwateraniwa na mangana yaiga yoko moita omo padre. Umancho murigereria ndagane kogenda umutimo komoke wetagekeyemo erindengirane kogendera gusanga naye asensemo y'ikigazeti. Maria Danguru Paul Makori
Ntientenete college ya Riragia Technical and Vocational College ndo bwatomo yega graduation ego takoba graduation yitentangani itariki 3 mutingu osita mwensi pie asemwabeta banene nabake mwariganiwe nando mugeni ukarororo bwesiko our honorable Migos Ogamba oyoro mu wasiri oito Kenya wetisemi na ate n'abageni bande na omweshimiwa Tafet MP agaiganero na wagakale omwensi mwariganiwe bia mono sana karibu. Mwancho murigirira nekero ngenderete kumurikira igazeti ya Taifa Leo. Bantu bali banjite chichabati bono ndochenga enganeyo ne murikira iga kegima ase igazeti ya Taifa Leo nekere gotebanga nonye abantu abange bachakire gwesonania nonyase ogukora obunchorere gose biashara byo korosia na konia chichabati bono ngako tumeka gusekoria chichabati chinyinge gose gwetania ekerengo ekairo manyete nga chichabati obusio bwega no bwengano nengano gochire yatwara umuchando monene kigima gusekere kwatumire ngana segeke getambe konyora nga yansire koreto muchando aso mubiri abange mbare bagwika konyora nga bochakire kwange bintu binde byonsi bikorosi wa nengano atabwati sababu kiagero turuko igore ebe no mugati ebe nechishabati amandazi aya konyora umubiri buka ochakire kwanga nasinze moyende ngochangira chire sana aso komenta ko uburito bw'umubiri yani umuntu nigo konyora nga umubiri inkolito ore kwetera aso gutumia engano mono. Peji 14 egoteba uraibu wa chapati na athari zake kiafya. Watu wengine wanapenda chapati na wengine wamezamia kwenye biashara hii. Hata hivyo, mtaalamu wa lishe anasema kuwa huenda ulaji wake kupita kiasi ukachangia matatizo ya kiafya. Ngai gobono ekiro chapati bali basigete chapati abatebanga nchega kikonge chapati mbiyande mwancho murigerera nyara ko rigerera akigima nande temo gukwana no munyagitari o erinde kwamanya ekirengo kia obusio bwega bwengano obonete gutumika ngereki na ase nsemo yende ndoche nebwate aiga omugano omuregerete chinse chaisko ekrauta Israel yajipata kuua kiongozi wa Hamas. Nsi ya Hamas na boigo eri ya Israel njigendete gutwara umuchando nganigo yarorekanire ekotabanga mapigano. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu asema wanajeshi wake wamemuua Mohamed Senwar akiwa Gaza ngabono oyoiga ore gose umurayo yo mokoro asense ya Hamas nigo ainyorete gose ni kanyarete gusiri bugema bwae kare asense ya Gaza wetera chisegi chigenderete igati yense ya Israel naboigo ense yo ya Gaza humwancho murigire gose koro ase ense ya Israel naboigo chinse mochiria cha Gaza na asense moyende goteba Trump asitisha kandarasi ya shilingi bilioni 76 ya chanjo ya homa ya ndege. Aya nande asense moyende iga ndoche umosike Donald Trump na nyarizo kutanga ukubwatuko gwechi vesa chire 76 billion chuo cha kurigireria oburoire obomo aiga homa ya ndege. Ekero ndochinga ayo negati ya mechanderi gendete kubwaterania o kubwatana gose obomo obwense na asense moyende ndoche omo egotebanga jamani kule kwa jirani kuna viumbe wa ajabu sana tumewasamehe ila lindeni simu zenyu. Oyoiga ni garumurai bwense ya Tanzania omosike omusobati Samia Suluhu wono nigo agotebanga yani gari mwe jirani bwe amate na kumiri ebitongwa mbiroro byo gukumya ekiagera injira aba Kenya barorekanire bagutumika chisimi chao kamuranche murende kiro muntu ateme gutumika esimi yaye asinjira ere endonge na ekirongo tigana nayo mwachomurigereria nkumurikira egazeti
ntarachi kusika guchase gazeti ya The Standard ndoche ase page ya kane na ndine mulikirete amang'ana yeri igori irie chindagira nekere gotewa bei ya soda juice kupanda, bei ya soda na juice na maziwa ya mtindi kupanda. Bunge la Taifa likipitisha pendekezo la kuanzisha ushuru wa uimarishaji afya. Ngabono asense moyende bei abantu bali basigete soda ligoririe chi soda ligoririe chi juice na boigo amangana I think ne yogurt emurikirete iga ngabono nkochichire gukina ligori onya bajumbe kose ababunge bagochigwetia umuswada ore ase ebunge nene na ase gazeti ya The Standard lingana linene oseringana li roro liengencho ndiringa Ngugi's last word okokwana gusinkwana ayaye oyoiga umuriki oyoiga umukorogoso umuriki oyoiga ochire nkuma asense ya Kenya samatuka mange asemya kemengi onyalite kuibura somwaka 1938 akanyara gusiri bugima bwae litko ria moisonde umwaka oyoiga bachiro bubere 25 ekotebanga the epilogue in death as in life. Ngugi wa Thiong'o refuses to be silenced. His voice, resonant, defiant and uncompromising, will once again ring out from the Kenyan stage, reminding a nation of its buried truths and unfinished struggles. Ngabono nganonye onyare gusiria ubugima bwae bono muikoe uri gwetira sepita obiria berega kurikana na mono kumurekera uburai siasa embe na boigo amangana mange agenderete asensi abakenya ati baguchikomweba ayona amangana aratigare ase chingoro cy'abakenya ase emyaka emengi. I think egotebanga literature icon bono nga ase amangana ariyo kurigereria fasi kose literature ngabono nigo abeire oyo chire nguma kigima obeire omonto ori otanyare gotiemwa na ase gotigana ne gazeti yo ya The Standard ne gazeti ya People Daily egotebanga Ngugi wa Thiong'o a thorn in the flesh anga bono ligwa ase enyama yomonto kusasa umubire bw'omonto nga Ngugi wa Thiong'o a thorn in the flesh of African tyrants bono nekiro bakurigereria ase orugungo orwa Africa kima kose abarai bali banyarire kuba bago stand out kima kose babeire bakororokana barete neni nigo Ngugi wa Thiong'o bono agendete gucengera kuba umurai omonene yani kuba umuriki orenge oyibwengencho Ruto opposition in political showdown nigo bonondo che nga ase page ya gatano nalimo nigo gendete gukwanira nga umurai bense na boigo ensemo eriyo kwamireria serikali nigo bono bagendete konyago pingana kweli nga bono chibicha ekirukurigiria motuka bwange umurai bense kirako genda bono bonaringe ase county ya Kisumu egento obakumurikira rore kenene omunga kiumo baro bw'abantu bali banyarete gwikira na asumo yegoyiga kumurotota kose kumwarigani na kiongana na gukurigiria asensemo ya opposition ekera barayi abaiga bandi bakogende ground bagotema kukwana n'abananchi chibicha chigosoka kurorona ki abantu obangani bono ndoche nigo bare in a political showdown. Page ya gatano nalimo egazeti ni ya The Standard, egazeti ni ya People Daily yeri tuko oria rero mwancho murigiria kagiretinga asensemo yichi gazeti no ndachi gukorera agabo korende na ekero ndochenga chigazeti chonse niko chanyara kumurekera omurikyo yega webitabu manekarete na Ngugi wa Thiong'o oboreto mwaka 1938 asichinse mochiria cha Limuru na aikero tukurigereria ni garinge novelist na amangana ye gose enchira aringe kurike bitabo byae ni enchira yaringe yoko lika gose kwemurungania na boigo kumurikera na kurage byara alionsi aringe okorekana ase serikali kurumaka 1962 nigo abire active gase ni gabeire akorika ebitabu ebinge ekigima korende nigo abirika gutwara eriogi rinene asense meyo oya mangana yo burike ebitabu osini gabere gutwara riogi
ase okumurikira amang'ana siasa na boigo oborai aiga ase ensemo ya ense ya Kenya na orugongo rwa Africa na boigo nonye nense engima na nekero ndochibune kitabu ikiga Whip Not Child ikia 1964 na kiro kio kiabere kigukwanerwa akigima ne bitabu binde binge mbire bono manyete na nayo mwancho murigereria bitabu ne binge kwanyorire gose ogweta no nyase library getiga kwanyora kirikire na Ngugi wa Thiong'o oyo no muriki obeire kagotwara gose obeire umuriki omunene kigima ase ensengima bono ne kiro aringe gukora gose ni garinge oyo kwigera obwene bwapanya bantu gwetera ase okorika ebitabu korinde ekero ase umwaka o 1977 niganyara tukoba detained akanyara kubikwa biara mwancho murigerekero kunyora gusekero ko liga kesabu ya obia mwaka 1977 nigo yaringe serikali yae umurai wenso mutangani moske Jomo Kenyatta nga Ngugi wa Thiong'o so mwaka 1977 akanyara kubikwa biara kulinde nga bado no nyenekero aringe detained gusaringe detention bado ngogendera nagenderete nemirimo oyaye yokulika ebitabo korende ekiro yeko mwaka 1982 hakanyora nga atakogendera kobera na inde asinzi ya Kenya kiagera bono liberera liage siasa konye liesire kumukora kiakorete akainyorera an exile yani akanyara gosoka bene kurwa asinzi ya Kenya akagenda ase ense ndochenga aigati yechinse chiranyarete gotara mono enseri ya United States na boiko ense ya Britain akanyara kuba umwalimu omanene gose umworokia ase chiskuru na boigo chi university mwancho murigereria oyo tugukwanera Ngugi wa Thiong'o ngabono ekira arucho bekiro biara na ndo bado bono bosibole boli abwate bukolika aiga sense ya Kenya utari guchikogendera na borobo akanyara gosoka akarwase ense ya Kenya akagenda akaba umworokia ase gose lecturer ase chi university meyense ya America na boigo ense ya Britain kagerete nga awikira gabo nande no aberire ase ense yo nga ase kero yacho ku mwaka 2004 iga agacha kuri taro yae go cha sense ya Kenya kurigereri nga nkayatigete aba Kenya na ki abanta atigete Kenya na ki bagenderete kurinde no gukonyore nga no nyina sama tukaya igataria ataringe asense ya Kenya bado ngoli karenge ebitabo tintete gocho gukwanira umugano ye mono kurinde gukonyore nga nigasirete bugemo bwa kare asense yo ya America nande engane ya gose confirmation iko yarwete ya mate yae monyaruko yo gose mwana oye omusubati nere onyarete ko ralia bene nga nigo anyarire ego timoka na aiga kokonyore nga akero tukorige amangana literature ebitabu ebiga obuya bukurike ebitabu ebiga omborobi ningige kogera ekero asekero nga omoriki ebitabu ekero asiri ubugima bwae nigo agochingirwa anomona aiga sense ya Kenya egente getangani ngokonyere abantu banyara kumanya ebintu biri bigenderete ase ense ikiagera twabire togotebwa boirenga umwarimu bwegesoire na bari kogotebwa nga fasi nikio cha jamii ngaboneke nekerore gekumureka ebintu biri bigenderete ase amate gose nonya na ase gisakugete ase ense ya Kenya soro gongoro igana wa Africa na boigo nonya nsengima bono kwanyoranga amangana yaiga inkie kobera buya wasome bitango konyere kwanyara kumanya naki obugima bwa mwanya bantu bole naki oborai bole ase chinsemo ona boigo gwatwara obo mwanya bantu ikiagera wetire bitabu ebiganko manyore abarai ababe ngaki babire bakogera abantu baigwa emegane menge ko dorore ngumurekirire abarai sana okonyara abange bakoro kwa bunabono aba governor chinsenchire chabere chigotwara aba governor koro emyaka emekoro kwanyora che president chabere chikumurekirwa nafoigo abarai ononye nabeti kanisa na wetera asogo some bitabu ebiga konyorore nga kwanyore knowledge eringa kirokendo murai akaba mo benchiragete abantu reactions cy'abantu nakicyabere neki abantu bagendete gucandeka watwara ubo mwanya abantu buri wetera asogosoma ebitabu ebe nasense moyende ngo konyere kogendera kurinda egekoro gose kurinda culture unabono onye eno mwanya getinge ose omogusi gose ayi no mu Kenya ebintu mbira rumanyete nga ense ya Kenya yabereke gutwara kurwa amatuko amagega gose omogusi yabereka okora kura amatuko amagega wetera kolike ebitabu ebiga wetera gukorika amatera ase ebitabu aye egesaku gose community ngogendere korinda
egekoro na boigo asinse moyende ngokonyera abantu gochaka gutwara chinjira chingao chio korengereria koso more gento bakana nawe wanza korengereria injire ngao kwanyora ngenjiro kurigereria ense taribu na abantu bande bakoyorora nasinse moyende ngoigorera omuntu kwanyara gutwara information kwamanya ekero ibintu gite byaberiga na kiobwenete gukora mwancho murigereria yonsi niko nasanga naye igoro iyaye ngugi ewatiango korende nakorira abo asinse moyega ekigazeti nabwo kumurikira amangana literature kose kumurikira omugano ye ngugi wa thiongo na nekironda chikoirana gusanga naye egati iyali abeterete kose egati iyali agenderete gutukuna into buna mwanyagetinge na kirongo cyo gukora mumanyi ngana nereri yaba MCA ndatiga nerevia umanje muri ninje gosoma oroboti oroiga ekero narure asi omutimo kumuge korene asabonega nyara gosiba amache Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya Eduka y'obumo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide iri kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabondo mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil ya bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri kuririke iriya gatigati bwekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganye bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores nabo kwegena muna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho go busongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwe trase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Endelea kufurahia na Star Times. Discover your love language on our amazing channels all month long to enjoy intriguing telenovelas from all over the world daily. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Watch Filipino melodrama The Fake Life. We really need to focus on this mission. Get charmed with our Indian drama Soulmates and Turkish drama Lost in Love. You can also catch fresh episodes of Stepmom on Rainbow TV Plus every day at 8 p.m. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Buy the DTT decoder for only 1,199 shillings and top up 500 shillings to enjoy unlimited entertainment on the classic bouquet. You can also link your decoder to the Star Times on app to enjoy unlimited entertainment on the go anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life.
Mugusi bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya wanje Tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimrulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuri mienzi ya Kenya, ilia Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia. Egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas amonogo chingira ku mwaka muya iliwego kine mirubiri yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kiamwa Mugusi. Christa Marian Mission Hospital niyo korerenga ba mentire obokoreri bwaye nakoba ubuyakigima bonomba bwate CT scan eyo yekerero ose the latest na boigo mbabwate ensema ya ICU na high dependence unit HDU asabarire banyarekire bakurigirirwa na konyora obokonye enero ni machine chekerero chibirengo bya Michael asabanyagitari bagukurigirirwa ya asensemeiga babwate ibirengo bigoromono babwate ensemeria dialysis eyo yekerero ose the latest ensemo laboratory blood bank ultrasound tibweba Christa Marian nebwate ambulance asabo konyi bwa emergency usibwengo nje asamarieta yongoro Sister Helen Mbaka kurase kiombe kia Franciscan Sisters of St. Joseph yondo motenendenio monene ese nyakitari yetu ya Christa Marian Mission Hospital. Ase nyakitari yetu ya Christa Marian niyo tuigurete mirangwa asa abantu bonsi anene mono omugusiyo itu. Karibu ese nyakitari yetu onyoro kubweniwa nobokoreri kwebirengo awao. Karibu kero kendi gionsi Christa Marian twakwariganiri elio nyare konyoro bokonyi obu. Inyora nigo tokorwa amariogo nyasaurwo kubweni mwariganirwe asokonyoro ubweni obu patarire ase umuchi songo asamatabekani amashauri ase para ekotira korwa kisi kogenda chitangi osikima bondo asamange bakiresimi ase namba 0720266999 gose 0791394904 Christa Marian Mission Hospital, we treat and God heals. Amasomo nanine obumanye nabuborairire omwana okogendera asamatuko ali busyo ne aye omwiburi kwabire gukuri Yesukuru asoraire omwana ayanyorera obumanye nanene w'ikikosi cy'amaboko muretekero ka Technical Training Institute elio aibunduse chikosi ao igaiga ntubwate chikosi bnabono elia ya Building and Civil Engineering asetokobundisa Building Technician level 5 na level 6 Civil Engineering level 6 Building Arts and Masonry level 4 Plumbing level 4 na level 5 Carpentry and Joinery level 4 Land Survey level 5 na boigona level 6 egatie chinde chinyinge kobundisa tore boigo ekosia Electrical and Electronics Engineering ase tokobundisa Electricity Installation Electrical Engineering Power Option 5 and 6 na boigona Electrical Workshop ase ekosia Agriculture and Environment Studies Agripreneurship level 5 na level 6 Horticulture level 5 na boigo na level 6 ase ekosia Applied Science Department ntobwate Science Laboratory Technician level 5 na level 6 na boigo Analytical Chemistry Technology level 6 ase ekosia Computing and Informatics Department ntobwate ekosia ICT Technician level 5 na level 6 Records and Archives Management level 5 na boigo na level 6 Ejitumbe Lab
asensemo ya community and online working imiye skuru yiga ya keti nigotobwate a modern library iyubwate bintu byonsi ibiraga nibyogotumika ali nayo kubundisa tole a course ya version design ase level ya 4 na bwigo neli ya 5 ase omurakiwa akwebundisa akwenyorera ubumanyi obura mubikasi libagaligia ase industry ya fashion ase tobwate chimashini chekerero inkoigelia bale bwigo business studies na entrepreneurship ase chinsamu cha cosmetology nigotokwigelia beauty therapy level 4 na level 5 hairdressing level 4 na bwigo na level 5 nyuranga ase beauty therapy nigo okwenyorera ubumanyi wekerero unabono hairdressing pedicure manicure egati ubumanyi bonde obunge boigonto bwate course ya mechanical and automotive engineering ase tokubundisa automotive arts level 4 automotive engineering level 5 na level 6 ase begotokubundisa welding and fabrication level 4 ajirira moletu mwanu ainyorere ubumanyi bwiga nabono nigo intake y'umutinyu gatano egenderete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka asamange nabugutalira e website yaito wetera www.kerokatechnical.ac.ke ose nabugwaka esimu wetera sechi namba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayira na kwenyorera ubumanyi iri wibekiri bagali rya asense yiga yo kwerwanirira Superstores nero eduka asorgo ngurigarwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abahonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeto nigo ere engale iyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asiko babwate Dumarang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bire na isaro na sato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green obutambe gwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo gucanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru Complex imiyumu chuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sechi namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
Riraja Technical and Vocational College mbere no mugo munene gukwarigania asumwega bukubekera kigutwa inaugural graduation entangani kurwa ecology yegechaka kwa boro kigwa bali bakurira kikosi cyabo nikitariki 3 mutinyu gatanu narimo umwaka yega 2025 kuchakira chinsi sato ochamambia bagani ababo babumba borokore no mugani omanana nigarabe omuwaziri bw'ekisemi omoski Julius Migos Ugamba na boigo umujumbe ukitutu cheche North Moski Jafes Nyakundi nikayara kurekana sigeti ge college yo jerira gya technical vocational college inchumwensi tuchingiri obuwe wabo. Samatera yuko mubaka omunguru omwaka oyo n'omwaka gw'oguseseniwa eke nekyonga kyamwamogosi yora ayanayanda mange asoblomo yubwe kombolele amaseseniwo getembe FM ekyonga kyamwamogosi Abasayibiki alikia makiaya Vono Link Up Show Nikuja kulidwe mbao kigima Kira litukuli Jumatatu weke Ijumaa kuchakira chinse sanlebere chamo baso wika chinse kumigoro umrena nera Wizard Crown Vakubwatrana na DJ Topsha on ones and twos Ilwakonklele emiziki Vakwa showbiz Trending issues Namanginande Yekielekea makiaya Link Up Show Link Up na sisi Kurwa sasaba wika ikumigro Wizard Crown na DJ Topsha Imehe ya Getembe FM 102.7 Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Mei unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerukatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keroka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. Ine kwabeire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia enibo enyinge bono tokwa omoyo inyagitali ya World Fit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu weniabwa amaruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yinda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. No borwere bwasumbuira abagaka sana bwe sukari, what we call the genesis of diabetes. Ngaki borwere bwe sukari bo somo bero goime hypertension no borwere kera manyinga kogenda ibure somo be. Walfiti itosomete chinchereza to jokorwa ya marwaire
enchede ntang'ani itosomete ing'endu nga conventional medicine, yani unyagitari wa kawaida. Itosomete ing'endu nga nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliakuruese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano, we have amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka eso korwari ya marwaire. Nchidende ya gata tusomerete neka tukutumia international herbal medicine. Tukutumia marioga akoruese mete tuarwari ya marwaire. Igao muchito bosongo monene ntubwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza. Uhuru Plaza noerega iga marigiti guys wako ni nyama kwali na iguru wacho wake goroba ya gatatu room 307A. Ntubwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Walfit Health Centers umusani ogo asamarwaire minyoka. Nkoli gyole enyumba yekerero yu urakorere ubunchiriri bwao imeya kengo ejiro yugo tuka bomba burabo asebunge yebo machoge burabo enyumba ye nengia asobunchiriri buna enyagitari esukuro esupermarket nubunde obunge kolingana nokogani kwao tibweba nebwate amache ne wifi boigo nigo erechimita emya eye muchuka urwa ase factory ya Marati asamange ikira abanyene ase chinamba 0721930180 gose 0790211412 enyumbeye neao minyoka. Christamarian Mission Hospital ni yukurariria free surgical camp tariki 25 nemo wiki tariki 30 cy'umutinyu gatano kwega shakara cinse biri wiki cinsa kenda cha mugoroba asenya gitariga ya Christamarian ningo bagokora surgical camp ase cinse mubuna hernias, soft tissue swelling munabona lip mass, goiter, breast cancer screening, prostate cancer screening, chronic leg ulcers, anal rectal cases, pneumono hemorrhoids, anal fissures, fistula na inano. Nigo bagwakani chishiringi chimisato chyoka. Buna registration baribo bwate umuroberi osha nigo bagwancherwa samange bakire simyasi namba 0720266999. Christamarian Mission Hospital, we treat, God heals. Samaria Danguru Paul Makori Tientenwete College ya Riragia Technical and Vocational College ndo bwato moyega graduation ego takoba graduation yite Tangani kitariki sato mutim osita mwensi pie asemwabeta banene nabake mwariganiwe ando mugenyo karoro bwesiko our honorable Migos Ogamba oyoro mu wasiri oito Kenya wetisemi na ate na bageni bande na omweshimiwa Tafet MP agaiganero na wagakale omwezi mwariganiwe ndiye mono sana karibu. Ne noganye kukolerwa live streaming ase chipejo cha social media chake tembe nubwate misangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday misangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyumo inyangi usuko kwa kuyomino emijega ao bunabono housewarming parties
engagement parties igatie binde bige bono Getembe Television Network nero ego kwayiga asiriguridio gotugutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyi baitabo bare nobo manyi wiguro igeti byetibwate signal ere enkongo igwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganitie omurikirwe nabukulika jumbenge wigwitira semeria WhatsApp gosigu yakisi migwitira namba 0741499726 Subscribe ase channel ya Getembe TV rero ili wimanyibuna mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Getembe TV nigo tokukora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Getembe ao ngakiende yonse inyoranga ngwetera ase official channel ya Getembe TV. Subscribe, comment ase chi video chito boigo shana basani amune amate ejo baigokie wemanye na wesemia tubase kweba turn on a notification bell yani ekengere ejo onyariko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Getembe Television Network ekinakyo ekeunga kiamamogusie. Ekeruye ikiri eikendi agotekwa habuna chi kendi chinde uvoita bogo tigiri radio nubwansu bukoigwa iwe una naure mese malonga yumba na mashabik numero video okole tuwasemule nere Polycarp ukara uchakira chinsa isaro libere chimubaso wika chinsa ikomigoro kila lituko liye sabato ime ya 102.7 Getembe FM ekeneke onka kiama magusie. Eduka yo bomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kuba tukachirangi cha Crown Paints eyure e company nambe yemo eyo korose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomenya seyika ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao nabondo mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriye cha mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri lyabantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wekabunuraganye gwochoganire erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
endelea kufurahia na Star Times. Discover your love language on our amazing channels all month long to enjoy intriguing telenovelas from all over the world daily. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Watch Filipino melodrama The Fake Life. We really need to focus on this mission. Get charmed with our Indian drama Soulmates and Turkish drama Lost in Love. You can also catch fresh episodes of Stepmom on Rainbow TV Plus every day at 8 p.m. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Buy the DTT decoder for only 1,199 shillings and top up 500 shillings to enjoy unlimited entertainment on the classic bouquet. You can also link your decoder to the Star Times on app to enjoy unlimited entertainment on the go anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Mwancho murigereria karibu sana asinse moyo mwerio yo muroverio yiga na ekero nkurigereria nigo ndachi gusanga naye ayabere kawateka wiki yiga usi aliagenderete eme yense ya Kenya ayagenderete ase eliroba ria gusi korende ntaracha gukwanera gusentaracha gukwana amangi kiagerando tingalero bakanonye Bible verse netomire aiga thanks Gochase bari bonse bagendete gusanga anainche ime yo murobero yiga abwetwani yagetembe ndoche aiga omubasukano honore onyareko oba osegokorekana ase echiro ya daraja mbili oncho murigereria nigondoche nga egarinera iga yabwate chigunigete yanyara gosoa ose yanyara gutumana ane kanta yo yarengia se parking yabwate chinyanya bone yo yairire obosali obonene gose nga chinyanya chinyinge na boigo bintu binge byanyarire gusareka nekerondo chinga abantu babere nigo bakagire gusiria amagema bakorende ekero omo saketo gose omuriketo obwamangana maya aranyare boikaroro moncho murigiria na nyare goto obwera oro bochoro mo baskanero kogosereria sana abo ase echiro ya daraja mbili ayo na yaigire aiga ase studio chingaki cha bono mambi mwanjo murigereria ngosabo kwabera ekironda asabe omutimo komoke na indi ilinengo irana nyare gusanga nae Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Mwancho murigereria na ekero onkoira na gusekero ongocha kugendereria nensemo ya gatatu yo muroberio yega nigo bono ngo kumanyanga ekero togotika gosegotikana no mubasukano yo nyare korekana ase chiro ya daraja mbili igondoche aiga oyega tigana ranga elietanaki ndoche ngarero na raiga okurukwa George Morara mambi ya bono ndoche onyarire gotuma aiga Bible verse ometeri tukeririga rijuma ngukonyera potambe ngari tukore juma nditageti abantu etoke babwate mood chire chimbe abantu moyo konyora umuntu nigachandegete nonye mechando ya nyare ko bimenge ndote George Morara lero nigo agotusisinia nekebungo ekemo nekero agotebanga ekebungo ere ebuko goseto somenga ebibilia eketabu kya Mark isano alafu 30 na isano onemo Mark chapter 5 verse 36 akoteba gose ekoteba nga ignoring what they said. Jesus told the synagogue ruler, don't be afraid, just believe. Nga go tiga gose go etania ekero anyarete o Yesu akanyara kuombia alionsi konye abakwanire
akanyara gotebia uyu ringi umuteneneri bwe sinagogi akamotebinga egena nandi ekaba omoremu ukigima na nabore bolinga kiro kende gitabu kiga ngike gukwanira Mark 5 chapter 5 Mark chapter 5 verse 36 ekirego tebanga yese ose nige kumurekera Yesu ekiranya litukubukia omwana kose enyaroka yaye Jairus osenga Jesus raises Jairus daughter mugano wega nigo gukwanira uyu igani garenge okora ase sinagogi korende ekiro yatoka ngase batimbe omwana oye akanyara kusiria obugima bwaye na Yesu akanyara kurangiriwa gosekero Yesu ari kurangiriwa agende gukonya omwana oyo atarakwa egatogekana nga kiro kende onyoriro gusenga taigeti goika bwango ekero Yesu arenchira gochia amwa Jairus nigo bono anyalete gotebigwa gose yamate n'abantu abange bakanyara wakerioge bakorera bagotebanga bagotebia Yesu nga oikire gukwa omwana ori ikire gukwa bono tokunyara akomukonya korende Yesu asengencho nga narenge omunguru nabwate chinguru chiria chiogokonya nabo igochiokoremia nabo igokubukia abakure nigo aimugete agatebia omonyene agatebia so mwana kamatebinga twara okwegena na inde ntagete obe omoremu kigima nande nabo anyarete kumubukia omonyaroko uyu gusenga omwana uyu Jairus daughter nigo abugite na inde wetera ase chinguru cha omwiko mochono nabo igo okwegena nande bono nkagirete nga George Morara ekirenga kya ene okyalenge nga nonye abantu bakwanire nonye waikire engakiri roche nga waikire omwere anana muna ase amangana yega okonyora amangana ya makwiri abantu abange ngwe kabare batukuto kwegena gosogo semeria lakini aiga gwetera sike bunge kega George Moraranya aragosanga nento nigo ndochenga engane molekera roro nelinga ekero gotwara kwegena nande ekero manyetenga Yesu amaine ngokonyare nende ngutoriare nabagokora kende gionsi ase obugima bwao nabwate chinguru cyokora kende gionsi gose chogochika kende gionsi kenyara gukorekana ase obugima bwao igo nga ekero obwate okwegena bionsi nkonyarekana bire Jairus daughter nigo anyarete kubokiwa gwetera okwegena ise anyarete gutwara Yesu gotebiringa twara okwegena nende tobasa gochandika tiga konyareka tiga goichanda mono na nonyenga bakwanira mange nonya abantu baikire batugutira gosemere gose bachakire kugosegetanga te konyarekana nigo ere anyarete kumotebia nga egena na inde kaba omoremu korende nande nga yani akanyara kumukonya gotoria omonyarukoye kurwa ase amakweri mbuya mono kigima ekero nare gochako rigereria aya Amerika watika ewiki yiga nere byomete ese kera ekerengereria ase bonsi bali bagende tosanga nento mancho murigereria kera ekerengererio neki ngencho na nekirongo murikira egati ya Amerika okorekana ase ewiki yiga osekirango konyorenga na bora boli ebuko yo nereri ntarachi korigereria umete mangana mange tukumurikira ase chinga kichiga na mangana yo borai na mangana asiasa ntarachi koira na gosego so ase siasa yego mancho murigereria no konyorenga ebuko yo nigo arusia ayingane yo ase kitabu kya Mark chapter 36 onye kogane tikoganya kumanya mugano yo asinjira engikirano aye enyorere kitabu ekega gose nyara kwegore ebuko yawo eme ya Mark chapter 36 onyare gosoma kugendera erinde onyare kumanyana ki Yesu gwetero kwegena na ki Yesu anyarete kubukia omonyaruko yiga konya okure na gukonera amangana ya masabo ewiki yiga nigo bono amasabo ali iyense gose National Prayer Breakfast yanyarete gwikirana lituko ya Jumatano aso mubagani o Safari Park ime yomoche o Nairobi litukore juma kero toko inyorania na boigo ekero toko tema ko enana omoyo gosekera toko tema gosemania ke virengerero na boigo gosirana wancho murigereria amasaba yaiga anyarite gokorekana nigo ndochenga egatia barai bakorawa numurai bwense muske William Ruto banyarite kurigereria enchera uranyale koiranirana kebirengererio na boigo koreta omorembe na obotoereru na gosaba amabera ocha ase bonsi bali babere bagotwara okungsanana anabarabu annamono
abasae bekegori igia Gen Z inga onde bwensi nga nonye yeso kose nonye enebukekere ekotebekera sekero nga abera abantu sabu kwaberekero gwachire bugeka sabu kwabera igondo cyo murai bwense ereni gatemete sabu kwabera ase chinse chire chamate yense ya Kenya na boigo nonye kurwa ase abasae na boigo nonye negatia barai bande abanene kurwa ase serikali unabono omokonyi oye moske Professor Kithure Kindiki oyore omospika bwe bunge nene moske Moses Wetangula nabarabo banyalete gusanga bakobora eti nechingaki chokoiranirana na boigo kwenekia omolembe ase aba Kenya mwancho murigeria kokonyoria ase chibichecho chikubwatia. Friends, our neighbors from Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us. Our friends from Uganda, if there is anything that Kenyans have done that's not right, we want to apologize if there is anything. To our children, if there is any misstep, we apologize. To our neighbors, if there is any misstep that we have done, you know, we want to build the relationship that will make our country great and will take us forward. And to each and every one of us, you know, I know today God in his own way has made it possible for us to build the bridges between our political parties. We now have a broad-based government that brings us more people, more citizens, more into one ecosystem that we can plan together, we can work together for the greater good of our nation. Your Excellency, therefore, as much as we agree with the need for us to reconcile and build relationship with our children, we respectively request our children also to realize that there is a role we can play, not necessarily in terms of science and all the beautiful things they know from the internet, but a few tips here and there that could make their otherwise powerful lives even more powerful going forward. In the enduring providence of God, under the leadership of Your Excellency, our nation is charting a deliberate course towards renewal economically, morally, and institutionally. It is upon us as leaders, with the people's trust, to build with integrity, to lead with courage, and to serve with humility, knowing that with God, all things are possible. Omancho morigereria igo nabo korokia nga ononyo no murai bwense na manyetinga amaene abakenya babere bagutwara ana muno nonye na basae asia mutuka wangu iga babere bagutwara omuchando na oburai bore ase serikali nene muno inse ye serikali gose yoburai bwa Kenya kwanza igo ikirwete nabonara nonye na ase echigazeti kironkurigereria ngondo chibakubolia nga amaene enchiriri arenge gusabo kwabera na arenge sinsia kirinige minute gose nigo arenge gukwana chimeme bosa gose kogoki aba Kenya kurinde mwancho murigerea ere korengana no murai wense erenga nigo asabiro kwabira ngani ganeti aba Kenya na boigo ensi ya Kenya nyare komenya no bwa mate gose nyare utwaru bwa matobia na basae baye na boigo nense buneri ya Buganda ense ya Tanzania no ruchinga nonye na se chigazeti gose sekero asia matuka wangu iga niko bona yachakire koba bunengusana nentindi neraroro tukurigiriria ense ya Kenya na Tanzania na boigo tukurigire nande ase ense moyende ense ya Kenya neseri ya Sudan chabire chikoba nga chikoba chana asensemo ya serikali enene na enseri ya Kongo bado nero ngane watu mchando
cha asense ya Kenya ndo cha saba mabira baka asense ya Buganda kulindi ko nyoranga omuske Yoweri Kaguta Museveni nigare umusani oyo omuske William Ruto timanyanga mamuchoki anyalete gukorekana anne muno tukuriria asense mo yobonchorire twabire tukumurikira nga chinse chiga chiri chiamate chinse ya Kenya no abonchorire abakuba bagukora ebiasara bakuba bagukora amanganabo asinjira yokubwaterana kolende ekero murembe otayo bono igongano nyina abakenya bange nabo igo abange kuro chinse chire bona bari imense ya Tanzania nse ya Buganda babiri bagutwara umuchando asense mo yobonchereria kurende eyo nengana eko omoyo gose kwa abakenya omoyo onyumura iwense ka gusaba mabira lirolyo nse ya Kenya nesuke bosio monje murigire na kunyara gusanga ekirengereri kyawo gwetera se namba yesimi na boigo chinse mo cha Facebook na YouTube na kiro nkoligereria asense moyende igoro yemeroberiga yogusira abakenya ose emeroberiga yogusira ebyombe ime yense ya Kenya umwanche murigereria ase egetikere kya Nyanturago ime yanyari bari chache kaunti ya Kisii ritukoregoro omoske Professor Kithure Kindiki oyoringi omogeni bwesiko kigima omogeni bwesiko nanyarete koenekia ose nanyarete koraria egati yemeroberirie serikali yanyarire kubika bene elio gochikonekia yanyarire gusira aba Kenya negati yali yanyarete osanga omoske gose omokonyi mumbrai bwense narayega akubwatia watoto wetu ambao wako KMTC, wale wako university including Kisii University, wale wako kwa TVET zetu, tunawajengea hostels with the same housing fund. The housing fund inatusaidia kufanya affordable housing, inatusaidia kufanya markets, na inatusaidia kufanya hostels for our students kwa TVET na university, na kujengea polisi na wale watumishi wengine wa umma manyumba, institutional housing. Kwa hivyo kwa watoto wetu hapa Kisii tumetangaza kujenga hostels ambazo itapatia wanafunzi wetu vyumba vya kulala 880 units of bed capacity for hostels, na hiyo itagharimu serikali ya Kenya shilingi milioni 426. Wakati tulikuwa tunaomba kura tulisema tutasimama na hao watu ambao ni watu kiuchumi wanahitaji msaada ili wapanue biashara zao, na hiyo kazi tumeshaanza. Tumesema iko program inaitwa Nyota, sana sana kwa biashara za vijana. Nyota program ni program ya serikali ya Kenya ya takriban bilioni 28 kwa kila ward. Tutatafuta hizi biashara ndogo ndogo, sio biashara kubwa, biashara ndogo ya mama mboga, biashara ya kinyozi, ya salon, catering business, tailoring, hizo. Na kila ward serikali itapeana shilingi 50,000 kwa biashara 70 kwa kila ward katika Jamhuri yetu ya Kenya ili kupanua biashara ndogo ndogo. Faida ya kiongozi ni kutafutia wananchi maisha bora kuliko mahali alikuta maisha, na kuhakikisha kwamba mwananchi amepungukiwa na mzigo wa gharama ya maisha. That is our focus and we are very very focused. Kuna watu wanataka kutuingiza kwa siasa, tumewaambia we are not available. We are not available. We are men at work, na iko kazi bado hatujakamilisha. We want to focus on that work. Mambo ya siasa ikifika bas omoske Professor Kithure Kindiki igawatebanga omurayumia no yokurigeria abananchi gose abamenyi abantu bari bonse bamuchorete obugima buri obuya timanyanga eserikali iga korengana nebintu biri gwete abagukwanira gose biri baire babekira mustari bose kunabona amangana yokwagacho gosubwagachi bwechinyomba cheri gori irike amangana yokogendereria chisukuru chobobundi gose TVET institutions iga asensi ya Kenya na bwigo tukuriyo bono asensi mweri bagukwanira
eskuru ya KMTC gose Kenya Medical Training College nerondo chenga mbagenda toko singireraro amangana yokwaga chobomenyo bwa aborokiwa gose eche hostels eche aborokiwa mwancho murigire nebintu binde ebinge nga entere ya moyo kurigeria abasahe emeremo gose nge yinero kati yeme robereria serikali ya nyare wekirane kurigeria aba Kenya emeremo kolende timanyanga murobere buna bono yuga o affordable housing wikira ase chinga kichiga kirasekero ukuboria nkoraro nga asenale kiro tukurigira buna chikaunti nchiraro chinyomba chabere chigotagura gose batagurete chislams chinyomba chiri cha masakara chinyomba cha vikiri chiguni amabati chinyomba chitarenge chindonge bakanyara kubeka buna ne serikali gochaka uko obwaga chibwe chinyomba chiga cha affordable housing wikira rereye abantu bali banganyetiwe bakanyara kurusi wase aliro baliri chinyomba cha affordable housing chigachakiwa nkai ibavegetwe usekere chinyombe chiga cyagachiro goika kwera kuna bono kwa roche mukuru kwa njenga banyarete umuraivenze nanyarete wanchira abantu bachake komenya chinyombe chi usitika bali bakunganyirwa kurasa yage kero batumirwe kusibaserigu chinyomba cyagacho ekero cyayirire ngoirani bwa bale na ndonye bakwirani ngwakanira bale onye mbakunyara wakanira ngai bakogenda na nekero togoska asensemo yende toko tikara ime yegetie kyo kya Nyantrago Stadium ase iri tukuri gorona inde mwancho murigerea egati ya baraibande koro ase serikali buna bono mukonyo bene bo murai ebense banyankanete na Faruk Kibet ndobate oyore umurai babara bange ime yebunge nene muski Kimani Ichung'wa na boigo ndobate umobunge okitutu cha Cheno Thase County ya Kisii umushimiwa Jafet Nyakundi na boigo umuseneta umuchore kurase county ya Kisii umusikie Esther Okenyuri na egati yabarai bande abange buna oyore majority whip oyore chief whip ase ebunge nene umusikie Silvana Sosoro na barabo banyarite wikirana asegetie kega kya Nyantrago na barabo bakanyara gusingirira egate ya mangana ane muno ogusira serikali iyeli tuko bakanyara usanga ebirengereri au kurasegeti kya Nyantrago lituko oregoro umugano yogose mwancho murigire chibichecho una achiko bwatia. Nataka kuhimiza wamama vijana kwa kila mtu kwamba ni vizuri uweze kuwa na kati ambaye itakusaidia wakati hata ukikooa usiende mbali. Hawa wa jamaa ambaye wanajiita wapinzani wa serikali hawana la kupatia wananchi, na hii ukweli lazima isemwe, kwa sababu ukiona kiongozi tabia yake ni kuinzite watu, yeye anatabiri mambo ya vita. Mimi hapa leo nataka kuuliza wakaaji wa hapa, kiongozi wa aina hiyo afai kuwa kiongozi hata ya kusimamia chairman ya DIP. Kongentereri mugambio ikaransire tegeti bono iga ekiagara na abwate chi budget isato akolan abwate budget yo mwaka yo 2025 abwate budget ya 2026 abwate budget ya gochaka 2027 bono gakiti anda akobori ngabuna chanda abwate CDF cho mwaka yo abwate chi mwaka onde abwake cho mwaka olionde bono gaki no chake komongentereri mapema iga okongentereri kwa gotika goche gochi 2027. Maneno ya afya, Mheshimiwa Rais amerekebisha, ameamua kuweka kila mtu katika ule mfumo wa SHA, na tunaambia watu wetu, nyinyi rejesta katika SHA ili tuweze kusaidia watu wetu. Ile maneno ya kilimo, yeye amepanga maneno ya kilimo yote. Sasa bei ya kahawa kutoka shilingi 50, bei ya kahawa sasa iko shilingi 140 mpaka 150. Maneno ya chai yamepanga, maneno ya sukari. Kenya hii tulikuwa tunaleta sukari kutoka nje. Mheshimiwa Rais akapanga reforms kule Western. Saa hii sukari inatoka hapa hapa Kenya. We do not import even 1 ton of sugar from outside. So mimi naomba watu wetu tushirikiane. Sekta ya elimu vivyo hivyo. Yeye ameajiri walimu zaidi ya 76,000 ikiwemo hapa Nyaribari Chache. Yeye madarasa amejenga chini ya mwaka moja madarasa zaidi ya 22,000, 22,000 classes. 2007 2008 hakuna jamii haikuumia Kenya. Wakizi mliumia, hamkuumia? Mliumia. Watu wakapoteza maisha, biashara zikaharibiwa, manyumba za watu zikaharibiwa. Lakini wewe leo unasimama unatuambia
ati ile ilikuwa ni dance ya Christmas party, tujitayarishe maafa zaidi mwaka wa 2027. We want to tell you, shetani wa maafa, shetani wa ukabila, shetani wa uchochezi, ashindwe asishindwe. Elewa agenda ya serikali tuliyopigia kura ya bottom up economic transformation agenda. Sababu agenda ya bottom up haikuwa ni mambo ya campaign. Tuliwaambia manyumba yatajengwa, mama mboga, kijana wa bodaboda ataishi kwa nyumba ya kifahari, nyumba kama hizo za affordable housing. Hiyo ndio ilikuwa agenda ya bottom up. Wakisii ni jamii yenye bidii, na sisi kama viongozi wa eneo hili tunafaa kushirikiana ili jamii ya Wakisii ipate manufaa ya serikali hii, kwa sababu lengo kubwa kama mpiga kura yeyote ni kufanyiwa kazi na serikali walioichagua. Kwa hivyo ningewasihi jamii ya Wakisii tushirikiane na viongozi ambao tuliwachagua kwa muda huu. Mwanjo murigerera nigo obagukwanira serikali ya mama mboga, serikali ya abawontoreria aba bodaboda naboigo bali bakonyora guseba bwate omukenya ndi bwensi obwate okonyora wainse. Omwanjo murigerera kirogotegerera igati yabarabo bara yabo bonsi kirengani gokere una gusira serikali yelituko korende ndochekera obagukwanira igati ya manganande amange bona bono omoroberio bobo wene omoroberio osha ose social Health Authority nekiro konyori gwekira asekiro watemire gutumika umurobirio yega watemire kwibwatira ekadi yago ya SHA orore naki obukoreri buri ase chinyagitari na asense moyende mbagendete gusingirira umurobirio bwa affordable housing akira mu Kenya abe tabwati nonye asakurusia engeri yae gositabwati nonye asakurusia umushahara bado bakatoke kabwate enyumba engiya na igati iya yande unabono oroche omweshimiwa Osoro niko asinge nyarire gusingira buna wikira boniga egati yabarai bari asichi abisi ekero tuguchugoswa omwaka bwechibesa nainde o 2025 gocha 2026 niko mweshimiwa Osoro akuboria abakenya banyare gwekanya ekiagera ngabono asia barai bonsi bari ase serikali asamutukaiga bado nainde mbabwate echibesa gose umwa emyaka echibesa yatigaire 3 ono gochakira nainde omotienye obono tukurigerere gochakira omotienye oyoiga ore bosio na gochia umwakonde na boigo eri goikira mpaka chinga kicheche kura ngaigo bono chi budget nchiri chatikeire isato osento bwate 3 more financial years to come tumanya goswase obochori obonene obore bosio igo niga kupolinga obotero bunyare kwene kiunga bado amatuko nga uliorabisi taranyara gutumeka chipesa chiri chiraroro usichipesa chiri cyo mu Kenya asinchira engekirano nga abakenya mware wanja mobile baga banyare gutumeka chipesa chiga ase enchira ere banyare koreta amagendero kusigokorera o bari baba kirete chukura ase amatuka ya igatigarete bakwanire ensemo yoborime kero obakumurikira buna bono ekemeri igekawe kemeri keri yechae na boigo nonye enesukari egwetenga ense ya Kenya konyora nigo yabire gekoreta esukari kurwa chinse chire chiamate nga lakini asa matuka yaiga amangana nga ense yoburai bwayo muske William Ruto nga bono esukari yachakire korosi kwa kigima nga ekero tukurigiri gati ye factory chiri cheche esukari chigosie mesi egasense ya Kenya nga chachakire kwa egwa chinguru kigima erinde chinyare gwetenenera na boigo korosia esukari eisaina ayo negati yali bagukwanira tukurigiria se wizara y'echisemi wete omweshimiwa Japhet Nyakundi agusingerera abalimu boika chiribu 52 nemo bono banyare kurikwa inse iye myaka 2 eye nengana yabere ke gusingerera asana nga 76,000 teachers in less than 2 years gose in 2 years a time ase serikali yega nga nigo pakenderete kwaneke buna inse yoburai bwa muske William Ruto nga chiskuru njigenderete gukorerwa amonchoreria na boigo ebirasi mbigenderete kwa gacho na boigo nebintu binde binge nande egati ya mangana ali bagendete kugikeria ekero bagendete gukora chitare chiga kurwa gocha se chinsemo ekyo naye na inche mwancho murigereria nonye naye kose tortagani kenyare gukorekana amangana post election violence anene muno
konyoria abakenya amang'ana akorekanete ase omwaka bwa obochori omwaka 2007 na boigo post election violence rianyarete konekiwa ase omwaka orenge kubwatia omwaka 2008 ayo bagendete gusingira bunaro tibakugania korinde inje naye nonya naye nomanyete ng'a ekero ase ekero ndete yoraga nikoirana ase obochori obobeko so obochori bobogesaku siasa elie kwenda ayaleta kubagana ose siasa elie goche ayabagana abakenya na boigo yanyara akoreta chisegi ase ebisaku ona boiga abantu abange gosiria amagima abo na nekero ngotigana na yokoro ase egeti kya Nyantorago omoncho morigere na ningokoirania bono gwika ase county ya Nyamira ekero ase ekero county ya Nyamira yabereke gukwaneka ese anene muno ekero otokorigereria ebunge ye county eyo nga aba MCA asia matuka mange bono babere bagutwara okubachana babere bagutwara okunsanana ikiagira ngati baragani nga nkero ngeyo banyare guikaransa banyare kwenekia gose banyare gutwara okuigwana anene muno asia gukora ebikaro bie bunge bono kero babere bagukorera bunge mashinani na aboigo ekende kegokorekana ase gosege karo kene kiakorekana ase ebunge ye serikali ya county bono nigo ndochenga aba MCA ritukore igoro aba MCA cross county ya Nyamira bo campus ogetina gusanga ebirengereri byabo na kubura na bono obarigire bose bono nkorigie bari rituko ryo gocha gwikaransamo na gukora okuigwana nigo bono banyarete gutenenia ebikaro bya rituko rigoro ekero bagotebanga bono yekire chinga kichiri babonete kuiranirira okubwaterana na boigo kwenekia amagendero ase county ya Nyamira eyo erengana yogosemeria chibiche chiokora ase county ya Nyamira rero igo ntwatware gikaranso yeito muratogenderete kawaida ase bunga yetu ya mashinani na enderero ngotebia the public abantu bonsi toiwananire na ende twara bungire bunge twarijonire bunge mpaka tarehe 17 na litokoirana sababu tukufungira bunge nesingi tukoretwo murembe no kuigwanana na gukwandirana naba muraba minto bari nsemo yende ya moino konetinga torigie abantu batano kuri nsemo ya moino na batano kuri mashinani erinde bakwandirane yokoretwo murembe Nyamira na gukora abantu baitegasi eria kabere ntobwate budget tutete goetia tugatia abashimwa bonsipi banyerigerie budget ya rwetu no governor yabete committed by the speaker erinde eretwe erigereriwe etiwe echakora bana inchegasi yege ntotogosaba na ndo morembe togosaba no rianga nyasako nye timu yo chikosoka isuko toyo tobatebya marieta asaba ntwari bonsipi komiba go chikosoka go chisuko erinde baisaranse batoretere richibu eriokoretwo murembe Nyamira igo abantu batano bali bare bunge riende na batano kurwa ase bunge mashinani mbache bachowe na nitutanga mwananchi mbarabi erinde tunyare koretwo murembe Nyamira iyo ntuganetie no murembe bono litukori ara na twetiri twaro standing orders number 288 echikwalao county assembly ya Nyamira ekorech meeting physical gose virtual toma no senate no bunge ngokarwale chimiti chire physical na ntio karachire echinde chire virtual na inture to invoke that standing order egocha gotwalao chimiti cheto gocha mutu to chikore virtual ne chimiti chire karekera umuntu rasorabe ogoswa so mtandao toma go transact biashara korworo nani ngabelezire ntoka sene kunya go push omorembe bali nane batigeri mono gari na barongunya go bakwana na bale bachamo na litora kwane to skie bintu buya kuchimutu bono yaikira somorembe bono guchigocha Nyamira na naona gosaba ba MC aba batigarite bakeigo na aba baguturama na punge mashinani punge mashetani mbatebyo bumaene na intuboni ganto takeiri koimoki nkoro igoro tiakero montaira ni chinkoronse tiakero montabwa toketuria bwatete koboko erindo Munyamira nyare gokora rwegasi so tware gusabanga muna tokwenda isuko ntuigwananga etogochora bali bara assembly aba MC batano na bali mashinani batano twense tuyiko ba 10 batumwe bagende asibara agenda baikaranze bali ke report baira ni gocha tumanya nki baigwanana egera tubatangasira mwananchi
ogosemeria konene gocha ase bali gose timu iyo irache kubwatukwa nga amarieta atano kuro asense mweri ya bunge mashinani na boigo atano kuro ase bali babere bagokora ebikaro kuro ase bunge ye county ya Nyamira nga abo bono barache ko baikomi mbache kori gose nabo barache gukora chinkwana cyo gukora uko chokwanekia ukubwatana igati ya aba bunga baiga no iwete igati ebintu bire ebakwanire ngamo nga barache kwanekia buna banyare wetia budget bono ere ase obusyo bwabo ekero bare enyomba engi magose full house anemono ekero bono ya rorekane nga ase kegetambe sana ebunge ya Nyamira mbanya utwara ba MCA bonzi baikaransete ase amagacho ayamo bono nigo obatebire nga ukuiwanu ko ngochikwaneke nge budget ere bosyo nigo bagochikoye ekero obale bonsi inenga nayo gosemere gochase omomenyo ndo bonsi ime eye county ya Nyamira nene no kubasabira maya okweneke nga gose no kuboria nga aba MC abaige kero obagochigokora chinkwane chiga chikoiwana mwancho murigiriria nchichi koreta amatunda mumanyi agoteba nga good morning oyo mumanyi na omurugyo Zipora agoteba nga ere no gukumia inkumeti aba MCA banyamira mbaroche buna ase obochoryo bonene bore bosyo bwaisire goika batarakorera aba bachorete kende korende tari mangana yawatebanga aba MCA me county ya Nyamira bono banyarire ko ira egeka sana nga baberera bisi bataranyara kwene kya gose goikirania magendero ase bali bonsi babagirete chikura ase county yo ya Nyamira gaute banga korende tali mangana na maiso abaete ega andoche naba ako so agenderete gukwania abande abange agote banga tiganginyore babo obochoke machoka Helen omusori bwegesu mochokoro nyanchoka Mosioma Daktari James Miyogo awataba nabarigereria abonsi ere ngane yega yaba MCA gotoigwana me county ya Nyamira nero yabere gekomwa headache osenero yabirige kumwati umutu ekero asekero akubulinga aba MC abega ntunechinga kitobaete wikira sobo cholyo bonene obori bosenali murachikorora ngaki omunyamira wasengo munyamira nero bwate okwamua kurende mwancho murigero nonya naye nomunyetinga ekero murembe utali ase utali nonya se nyomba bintu mbiriko bantu mbari gosikabusyo kose bantu mbari kwekinya na nekero ngosuka posyo ekero ngocha gukora ngana neraiga nero ndoche yaletire okubura kose amabolyo amange mwancho murigera bono gotikana ase ensemo ya siasa kose gotikana ase amangana onsi ali abere kao korekana toko ngokwirana wecha ase ikenyoro kya botabori egotoka ime wodi ya Gachuba ime ya Kitutu Masaba ebungene ya Kitutu Masaba county ya Nyamira kero mugako yomo aserieta makori nyang'au nigo bono konyora ogochika gosanya lete konyora ogochika korasi kigambero komotindo kora oyorenge omurugyoe nekiro bono atebire chinga kichiga nganonya nabana abo babwate kose bari kuruka babo no murugyoyo iga bono tabatageti omurugyoyo iga niganyarete kwene gose gotinde kwa asenka yo mugako yo iga amakori nyang'au ase umwaka wechiri bubere 20 enoyomo lakini nga oikira boniga nga nigo konyora abere ekigambero ase kigambero kiro asegero rende nigo anyarete kwegwa ogochika nekigambero anyare komotindukora omurugyoye okuburia omonto otindegetwe emyaka angetano ekoera bono naki agochikoroswa ekiagera ngo mugako yoiga onyare gwanchirwa nekigambero abanya kenyoro mbabwate ekibakwe murunganire nonyene amate nonyera abana abaiga bagote bunga bono mbaga ne iria senke yiga nabrabu babwate ekyo obalenge ogusanga musekero Fatigadi Kisembo mwancho murigire no roboti oro Omuichano omonene ni obwatire ase kinyoro kya Botabori ime ya wodi ya Gachuba ebunge ya Kitutu Masaba maiga yomusacha okorokwa makori nyang'au ukana amati yaye buna tayimaiti umusacha oyoiga nigo atameire ekigambero naboigo onyorire ogochika wogotindokora omubere bw'omurugyoye maiga yemyaka ene oyo omubere oyoretira Kidie kama nyene, digo na ari kama nyoke. Na watoto wanasema ni wako? Hiyo mambo hiyo mimi sinajua. Hii kesi imeongea miaka 3 na nusu.
ilianza 2022 karibu mwezi wa 12, lakini iliongea miaka 3. Koti ilisema hii miaka 3 yote inaongoja watu wakuje huko kusema watoto ni yangu, lakini hawakukuja. Hii watu tulienda na yeye kotini ni watu 3. Hiyo watu 3 hawakuleta hii watoto waseme ni wangu. Chachi alisema toa hii, akawaambia toa, kaenda mtoe mwili. Umurugi oye nigo aenetigwe omwaka w'ekirubere na mirongo ebere neyemo nonye enyuomo yabo yabwate eng'usanano korende komenta obororo ase obonde nigo boigo abakanire abana banyagusira ekoti geodete iga abantu bari bakwana batatu batindo kora omubere ebiri abo zibori magori bayo tindo kore korwa soyo korwe plentiful no manyane compound ye na ndorange ne gisiri kiaye barusio bande gutindika ase barojara abagi jababwene te gutindika omugambi bwe sublocation ya Girango wahenekirie abana bomugaka oyoiga nabaye nawatebya national mission cyo musini assistant chief wa Girango omwanafunzi nara nasometi manuals nikiwa mwalimu kabla niingie kazi nimemfundisha huyu kwa shule yetu pale Manuas. Na ile jina alikuwa anatumia ni ya yule mzee. Yule mama yake nilikuwa namjua. Wakati mwingine walikuwa wakija kulipa pale shuleni school fees wanaandamana na yule mzee. Mambo ya koti lazima tufuate, lakini kuna procedure. Sio sasa amewaambia. Sasa yeye wacha arudishe ripoti, hiyo ngine Mungu atawasaidia. Maminja no kugania kwa mugaka oyo ona omobere bwo murugi oye gutindo korwe nigo ekinyoro keimokereire igoro na gukana ogotindo korwa ku mubere oyoiga uyu ni shemeji yangu mtu ajitegaiga kuna bakwana tata byaruraje na makobya ruraje ona tusiboleta ngomba maene tukaira tutaribori mo tubwate manga ntanyote ngomba mbona tukonyo gisemi eskuru cyache tayo konyonga bona teta tundu ngajya koira ende kaya kumwacha abantu bane ngayigwa na arenge kurunu muswati yabuna rwara paka buna tinde kwa na ngajya chete bana biria ntugo twaro tungana mukungu ito naende ekero biria arengo mukungu munga ngakumusa tondo orogete gagateba ngo mukungu anangiri na nikubalia nitoe mwili. Haya. Kenya siku hizi hatutumii nguvu. Ati sasa tumetumia bunduki, matia gas. Watu wanazidi kuumia. Tutarudi kotini. Tuseme wananchi walifanya nini? Abana bomugaka oyo nigo baganitie omorembe ekibatebire eng'usanano nigo yarenge gati ya baibuli babo. Kwa majira ni Jared Makori. Mimi vile nimesimama hivi. Tangu utotoni wangu mpaka nimefika hivi. Mimi najua hiyo ndio baba yangu. Baba yake alikuwa kaka yangu. Hata na wakati aligonjeka na alifunjikia pale. Tulikuwa na yeye. Amebeba chakula ya ng'ombe na mimi niko nyuma yake. Alifunjikia hapa. Mimi nikaacha shule nikamchunga Osi. Ndio sababu niliacha shule kwanza. Mimi ile kitu nilikuwa naomba papa yangu achane mambo mingi ili imeisha na mwenye amekufa amekufa. Atupatie amani tuendelee vile tunakaa. Ingo ripoti ya Getembe korwa se kinyori keiga kya Butabori imeye wodi ya Gachuwe bunge ya Kitutu Masabe kaunti ya Nyamira. Mchefatigad Isemba Mwancho murigereria okuboria ogotigarete nga ekiro iratoke kiro kende enka abantu mbabwatio kuigwana mwatwarire esegi hose chisegi kiro sekero chisegi chiga chigenga kose umusata no mukungu baraba bakuigwana igukurwania umwanchogo baka anonye riri atigarete ko bumuika gukurwania umwanchogo mugako hose umurugyogo baka riri ari ase oboina mpaka riri umubere ndutagetigo chaka korengerere buna kiro kende ekorwa akatinde getugo kira chinga kichiga ningi kegendete lakini nekero kuigwa akira abana batebire nga abaiga babere mbabatu kungusana no kuiga ni kogenda baka asense mo gose kuiga baka kwabwatira ni umuika ikiagera
ekero botambe igomanyete ng'a abantu abange nigo konyora ng'a ekero mwancho obona ababuna arabe ekero akure nigo bakomoa masikani gose nigo agochaka gwatorwa ase enchera ere engiya lakini ase nke yega yatoka ng'a ori nabwate riyanda nane nabwate obororo bado baka ekero omorugi oyo araire ase embera ning'ana ayo gokumia timanyeti ng'a ninki eratoke okobunia nyagosira omonto okure ngina ndo kumurwaneria baka nonya no mubiro oe nki gocha koyo origeria nebikone ebikongo osena mang'ana amakongo na ekero egotoka totageti omonto oyo igase enka yago nki ogwanchera ritang'ani oboina bonyare kubekwa ase enka yago wewete kegambiro giaitabire anyare kumotindokora lakini abanyakenyoro batebire genda otebie kegambiro twakanire mwancho omorigereria nonya naye nonyore omorembe eirengo ng'a ekwarengie gose nayo begete gokoro tukiomo ogakoyo bwenke gangitambukiro kikwarenge koimokia na gotigana nayo mwancho omorigereria na asense moyende ande korigereria nane komorigereria me county ya Nyamira mang'ana yechindemero ekero yatokire ng'a chinka chire gose omoga kana rore polygamous abaga mbali babwate chinka wetania AM lakini yatoka ng'ekero mwako yararire amang'ana yechindemero nali agochaka gutwara omochando kigima onyoro mugaka omanyene nabangitekira enibo murugi okoira ng'aki abana bagochikonyora enibe yiga lakini ekero arure ase oboiko bwense kwanyora omochando omonene ochakire koenekiwa gose kwanyora inkanere egotaka korora buna ero nigere special gocha akubwa eyo yende bono nekero tokumorekera ainka yaye omugavana omukoro we county ya Nyamira omoske John Nyagarama ekero bono ndochinga omorugi oye okabere omanyakanete buna Emily Naomi Nyagarama nigo achakire gotwara obokongo ekiagera bono igachakire kupetereriwa gosika korwa ase endemero eyo abwate ase amatuka yaiga nabanyakenyoro naboigo abasubati bari abatakanwa bunere banyarire gosangerekana bose banyarite gosangerekana ritukore igoro ase enka yaye bakogikiria engane yega nekero bakenete kuboria bunakera omosubati gosikira omorugi ase chinka chionsi gose enyomo ne babunera bekera omorugi nabonete gosikwa omoncho murigereria buna omosaketo Polkapo Okara agotomanya nigobono abantu abange banyare kugikiria egekoro iko nekero bano murugi oyo iga manyekanete bana Naomi Nyagarama nero agendete gosingirira buna nabo abonete kubera asinka yaye no morembe atari gose morembe oyo otari guturubaniwa kigima engana yendemero nanenekero monta atumbagire kurasobe ko bwense niyakoreta liberali nyinge yareta egeitano chisegie na bwego nerio mana asukorwanira birenya gusira tigire nigaiga imechinseme chiga chia tente ewadi ya township bunga ya West Mugrango asinka yo musubati omukebu mugavana mutangani we county ya Nyamira Moske John Nyagarama uyo manyakante na Naomi Nyagarama asema mbialero ababura kabege kurase chinseme chiga banyareko bakurubekana asikirianga ase chinguma chirenga Naomi Nyagarama nigo agoserigwa kurwase endemero yaye Naomi no mongino Nyagarama banywa manete na Nyagarama bamenyire nere myaka atara kuomo bangire bwoye ngarari Naomi namanyire bwoye ngarari no tamenyete nera abu ne jirani yaiteke nyoro ngakibono nanda gocha goseri gukoru mwaye asari mwaye ngani nyomba gitago rwe ababura kabaiga asobo monigo bagendere ko babagwesona nigatena kugikiria egetambukire keiga asebaganire abangina bali batira mana basacha babo osikwa igoto kumetinga ekero musacha akure omobora katigaire abasubati bakoruchinso baba chiche gocha goseria nyina moteu konyora maragererio nyakomoketa ligokunwa nyina boni go babuja baraikurase serikali ya county ya Nyamira kwane kibunango ya sona ni bali gatibune nchire yemo yogo sunsurana anene liberali gendete kwanikigwa asinke yiga Kimogwa Nyagarama makanyo mongina Naomi enyomba yaye nigo ulibe binte boko umukito gatema gukwana mone eyamate yiga iyo mugaka Nyagarama gotwikera Emily Nyagarama uyore boigo mwana siasa asatu guterare chinkuma buna ngose ari gwari kurwa ase obure mu bwiga buhaye nagateba bunga magena aretu asaja yiga nigo ari nekirenga gyo kuraishe nyumba iyo erabe buna ekenyerio watakana mono gosira gwaise asa abantu baracha gosasima muyiga barobere tikokora omwari bwo mwako yiga
that as we have no interest, we don't want to embarrass Omugaka. Tata no muntu myolengi alikuwa a very kind person. He was a nice person. As we cannot want to embarrass him in either life or in death. In two, we have been mourning our father. No one has the strength. Ntora strength yoko boka wanza kubona nkyo mugaka abwate gosenkia ta abwate gose we have not started anything. We are still mourning our father. The first year of being normal was this year. And what we want to do, you know, you want to pray. You want to bring like a pastor to come and pray. We want to have this function on 18th all through to 24th this year. That's why we are building. We cannot do that. Bagingo ripoti gitaseni kya wanjete kya Gatembe kurwaiga imeye chinseme chikache county ya Nyamira inchigo nkuru kwa Polycarp. Mwanzo murigirira butambe mwanya gitinge kwa boranga ekero umugaka kose kwa boranga abantu abanene bonsi anne muno ase bali metu yechinka nga banyare kubanga chinka cyabo banyare kubanga abana babo abaroge babo na abantu bande bonsi balense yabo ekero bali chinguru ekero bali moyo gwikira nonye nekiro abagaka baiga babangire chinka cyabo bado yatoka umurembe turi kwanekewa asiki asingencho ekero kende yenda mwamu obwenje naboigo nebintu binde binge biri bikorera kwanyanga abana mbale ororo bagutaka oseri abamu abo ikiagera ngakiro kende abangina mbali abamo mwancho murigiria aya namangana okoreka osinga ekero tutari ko murekera bono asinka ya Nyagarama omo sike nyagosira Nyagarama oka aya namangana okoreka ase chinsemo anemono ase orugongo rwagusi ekero bono chinka chire chinyinge yatokanga enibo nerenge ngabakaliri babwate bitoki bado nainde nkolera abale echiga na nekero kurigire gati yabarai abanene bali babere kurwasa orugongo rwiga rwagusi bakorire serikali enene babeire bagutwara umunchano yoiga ekero gutokanga ekero bararire nigubono chinke chiga chigutwara okunguzanana kurinde okuburia anokomonga abana baiga ekero yatokire abana batigaira somo choyoiga abana batigaira senke yega kwanyore nka emo nere eko bakororanga nigo bare spiria ose bare nokobwa ose na ubabwate right yokobera somo choyoiga abaiga bamino barabongo cyo more mwamanyanga kaiba bwana tukogenda ekiagera ekero kurigirira somo gusi mangana polygamy ne anchire gose gutwara enka agwetania emo ne anchire kigima ase orugongo rwagusi yatokanga kwa bere no muntu oyoiga watwalire ko wife gose ngo murugionde naro robunaye oberero ase amatuko amange mwabere biya bakirire abana bakore bakachiskura abana banyorire chinka cyabo yatokanga lakini riri omugako uri atayo bono nari guchaka kuhorokia buno utagokiri no kobarro kumasubati oyonde aseki chisege chimo chikorekera abantu bari moyo chisege chimo chikora ekera abantu bari moyo irinde muko chikonya watora amarieta nya gusira mwanya gitinge ekonya kurwania emeika yatumukire tari gento kere ekeronge korende ayo negati yari arenge ko beta kosa nyare ko betanse ase se yaito ya Kenya na boigo aseriro bali agusi na anene muno aria twabire tukumurikira kurwaiga asigita seni ikiage tembe TV na nigo ndasugiria bali babeire na nje nekero ndachie kukolera abwase omurobere obwetwane korende ni no konyorenga asigika kekere buse no chikonyora umuroberi ore ubwanjete o Friday Express ili ndo nyara kwenyora chingia na boigo onyare nko kubori onyare kufikia bikoroto byo gotenga kigimarero iko ndaje kukubwatuka mapema ili ndo onye konyora turanyura nyene chae na boko gendo sibe chae uyarigane kigima na boigo onyare gusoka akigwa gosonyare goswageti elinde ekero babo onkorogo na makopio baraje goswaiga aho gocho gotenga tibatenga abali eboka na ndoche Catherine Nyaboga no are meyo murobere Alex Mauti kwa Marokisi County agoteanategea pamoja na babangu mzazi David Mauti Nyakweba Victor Mondo Miende Renikatebanga kwa chinse mochiria cha Kilimani akoteba kwa Kilimani tuko pamoja hadi tamati na ndagoteba retundi ina musori bwegesusu era agoteba botambe kwa chinse mochiria cha Nakuru City
Mr. Rogers Onyando na Kingborn na aboigo abanda bange konye twa sangire na barabu bimana sana asoko kendera kova ime iyo morobere korende engana ngogotikira litukeriga ari rero nelina ki ingi gekogera kwaganya omonto orara ngora chinka chinyinge nigo bagutaka gusasimba gose bagotogia omonto usiri lakini kwanyore chinde kero omonto ararire nari amangana agotubuka gose nari amangana nari kero omonto agochaka koroki bunabwate omochando bunabwate chishida ana nyagosira igo nere buya amangana yaiga asonsoro ekero abantu bale moyo kera abantu bale buya nande nonya nabo konyoro ngamarangi abantu bale omonto narorarire kabwate deni yawo kabwate mo abwate vitina nere mo abwate vina nere lakini the moment akora aragosago timoka ngonyoro ngabande ni go baguchi bagwithdraw kwao mbie kiagera omonto oyo chire ondete yo nando kuchikogendera konya tigonya kogenda ko chinka cha abantu basirire kubokia magombo na lyo tete kubolinga na tikete gento kete kianega iga nyagete na bwate deni yane amangana alyo nyumutete ko ya koro gusonyo koro che deni eyo tutagete omonto yae negwe utaraka no kosege ochikokoroma koro che ne chikokochanda kegima kwana mangana ayo chinga kichiri omobero rare ose asengendu riri ararire kwana ne family munyare gukora ukuigwana erinde bwakanu oyo kagutumuka mwatiga abantu batimuka ase omorembe mwanchi murigiria mbia mono sana ikiagera kwa beire omwigeno ime ya Getembe TV anene mono ime yomoroberio igabwetwani ya Getembe kuru chinsa 12 cia lero mambe kuikira chinga kichiga nande nekero turachukumirana ase chinga kichinde asense moyo kiunga nigongo kumanyenga aso moroberio igabwetwani oro ego tochukumirana e weekend ekerera toke twakorire omoyega o Madaraka Day kiagera nchetingo chikogenda omotimo rit kori Jumatatu buna gosentunto gochikogenda omotimoko buna abande barachikonyora omotimoko ore wetera litukerio ria Jumapili erio rire Madaraka Day omwancho murigereria nyara akweyaligania akigima na boigo gendera kunya ekerense ya Kenya gosekera abakenya baguchingira obosibore nyara kwebolinga obosibore obiga gwikera ekerengo kiriki abakenya ababonyorire gose ayo monyene kiro kurigerense ya Kenya obosibore mboraro nonye bogenderete gose litukeriga ligenderete guchingirwa igo litukoria Jumapili ekera abande baguchikosangerega nase chinsemo etalikia yemo waka konya gotera materiali yoko yetogiense ya Kenya yoko togio morembe yoko amaterali yoko remia ba Kenya mwanchi umurigere na yetu Kenya no bwate ikiri okwego keria abuno mo Kenya nande no konyorenga inyore ense ya Kenya obosibole ni gobole igoro mono hose obosibole bora ense ya Kenya no bonge kigima nonye togo chengeranga nonye at times gokoranga to some point mbore limited komanyanga chinse chinde bintu mbiraro biko korekana sense ya Kenya chinse chinde omuntu tanyare konyago keri korende no konyorenga kero gochaka e weekend yawo rero bakuriroka preparation day ase bali abanyasabato na boigo balia bagoshiriki amatuko bunabona litikoria Jumapili munyare utwara gusasi mokuya na aboigo emisa chimisa chingia na boigo aba ejuma lituko oria rero ejuma karem timete na aba islamu bago chibayiroka lakini nabrabo obanyare kose naye onyokoro mu islamu onyare gutwara okosasi ma kore okuya korene ase ebire bigo mwancho murigere na bongo wanchira kose na boko wanchira nyare ugukorera abo ase umuroberio iga bwetwani ya Getembe cross studio ya kabire nere Barnabas ondari bakubaterana na Jasper nchingoro kwa Matilda obaigwa kenda utigara ime yemeroberi inde kubati ime ya Getembe TV Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbare njara ayo mwaro karugetanda bana mbare njara uzitosomya bamurama chikuya mandege uzitosomya bamurama chikuya mandege Bukayo
yo bomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduke cholide ili kuba tukachirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo karose chirangi mense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu buriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo nabono babata chirangi cyo kwa imeye nyumba isiko ya nyumba chire chikomentera nibuwa amavuta yani oil ya bwigo chire chia mache inyaranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri burigike iri yagatigati wekari guri lyabantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bate emixer iyo wochogane chirangi wikabuno ragani wochoganire erangi biga aseduke nyiganya Uhuru Superstores na mukwege namuna ekale abo batagete nigo kwa yenyora bwikirano tutari rero eriwe nyorere abamanyi nabwigo enyekenga enyumba yao use asomenyete use chire chibiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke nyigaya Uhuru Superstores yerotoka se enyumba ya Uhuru Complex muri umuchuyigo musongo iyirange neduka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene ringi ya Credit Bank asamage bakere simbetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amone